Цы хабар у, тагъд та ма ратъӕбӕртт кӕ. Мӕнӕ ма мӕ кӕркдоны дӕттӕ дӕр куы рцагътаин, ӕмӕ мӕнӕ дын ӕйчытӕ. Уыдонӕй та ма цы кӕнын? Уыдон фыхӕйчытӕ сты, мӕ карк фыхӕйчытӕ райдыдта уадзын. Кӕд ӕфтауын? Мӕнӕн производственный карк у. Цума дӕхи арӕхсгӕ производственный карчы хицау. Кӕм сты Юра, цы хабар у? Иу СМС иннӕйы фӕдыл куы рвитыс. Мӕнӕ ма бакӕс, мӕ гӕды фӕтарст. Комӕй коммӕ ма мӕм ӕрбакӕс ӕмӕ. Айдӕр цыдӕр кӕны комӕй-коммӕ, дам. Кӕд комкоммӕ, миййаг? Уф, просто эфиртӕ иу иннӕйы фӕдыл сты мӕ мӕ сӕр сдзӕгъӕл вӕййы. Дӕ сайды дӕр цымд нӕма фӕдӕ? О, кӕд дын дӕ ног конд сайтыл нӕ фӕкалдтӕн. Адон дӕр ныттӕвдӕг сты, ха, марадз. Печени нӕ фӕлӕ дӕндӕгтӕ згъӕлӕнгӕнӕг. Алина, Алина, зӕгъ-ма мын, дӕ ма цы рахастай демӕ? Ома мӕм Юра ныффыста, абон та саутӕ буртӕ мыдхъызтӕ студийы фыссӕм. Ӕмӕ йӕ ӕз дӕр мӕнӕ цы тыххӕй саутӕ буртӕ лопъотӕ ма рауайа, уый тыххӕй мӕ мӕнӕ парик рахастон. Алина, цӕстӕй нал уыныс, уый сау у, уый мыдхуыз парик Ома ды кӕцӕй ракъахон мыдхуыз, цы ссардтон, уый рахастон. Ды та уӕртӕ уый цӕмӕ рахастай? Уӕртӕ уый нӕ, фӕлӕ ай Жужа у, Жужа. Никуы федтай, сылгоймӕгтӕ мӕнӕ театрмӕ куы фӕцӕуынц, уӕд дама с собачкой. Уый афтӕ фидауы. Ӕз дӕн дама с собачкой. Уӕ, уый тыххӕй не рбахуыдтон ӕмӕ дзӕнгӕда цӕгъдат. Фӕлӕ куыд кӕсын, афтӕмӕй уымӕй хуыздӕр ницы уайы. Юра, дӕ тызмӕг ныхасӕй мын ӕмӕ Жужа дӕр фӕтарсти. Уф! Тӕккӕ рбацӕудзыстӕм. Жужа. Иу дзы каркимӕ, иннӕ Жужаимӕ, аннӕ кӕимӕ ма. Мӕнӕ диссаг, Юра, цӕмӕн ӕрӕмбырд кодтай, ма куы базониккам. Ха, ам стӕм. Цыдӕр сусӕг кӕны Люда. Ой, Лада, кӕд федтай мӕ Юра исты сусӕг кӕна? Юра алкӕддӕр ӕргом фӕдзуры алцыдӕр. Юра ахӕм у. Омӕй растдӕр ныхӕстӕ никуыма фехъуыстон чызджытӕ. Уӕд афтӕ. Мӕнӕ о фыццаг равдыст саутӕ-буртӕ мыдхуызтӕ адӕмы зӕрдӕмӕ ахӕм тынг фӕцыди. Чызджытӕ ӕцӕгӕйдӕр афтӕ нӕ Ӕмӕ уӕ зӕгъын ногӕй куы рымбырд кӕнин, цӕмӕй та ногӕй адӕмы зӕрдӕтӕ балхӕнат, уый мӕ бафӕндыди. Ӕмӕ та замманай дзӕбӕх стут. Хӕрзаив, тынг аив, тынг аив. Уӕлдайдӕр та кӕркдоны фӕстӕ, нӕ? Уӕлдайдӕр кӕркдоны фӕстӕ. Дӕ хӕдзарадон чи стай хӕдӕгай? Мӕ тыхс, кӕсдзынӕ та йӕм. Мӕн ацы ӕйчытӕн цы суди? Уыдон хӕрын хъӕуы, дын нӕ загътон, рауагътой корм, уыцы корм чи бахӕра, ома кӕрчытӕй зӕгъын, уыдон уадздзысты, уый тыххӕй ма мын производственныйтӕ сты фыхӕйчытӕ. Уый дын Састӕй ӕви нӕхъӕнӕй? Нӕхъӕнӕй. Хӕдзарӕй Мӕнӕ мӕ разы алауа под цвету мӕнӕ мӕ къабайы. Ирина урны, нӕ йӕ урны, уый тыххӕй йӕ Согидӕр фӕхуысты. Цыдӕр худӕджы хабӕрттӕ уӕхимӕ дӕр куы уыдаид, уый мӕ фӕнды, уымӕн ӕмӕ цард ахӕм у ӕмӕ дзы цыдӕр хъӕлдзӕг цаутӕ ӕрцӕуы. Зонут ахӕмтӕ? Зонын. Уӕ зӕрдыл лӕууынц? Цытӕ дзурыс ахӕм цаутӕ? Зон, Лада, ӕмӕ домы цаутӕ. Юра, радзур мӕ дӕхӕдӕг. Цы, цы? Ӕмӕ цавӕр? Радзур дӕм. Лада, дӕ хъуыдытӕ дын мӕ бон бакӕсын. Юра, зӕгъ, хицау дӕм дзуры. Мӕ Юра бацыди хицаумӕ, уӕд ма Таболты Сергей уӕд бады. Мӕ сӕ дыууӕ дӕр не вдӕлд, мӕ сӕ дыууӕ дӕр кӕдӕмдӕр тагъд кӕнынц, мӕ Юра афтӕ кӕны. Таболов ӕм кӕсы, хъуыды кӕны, цымӕ кӕд цы зӕгъдзӕнис Юра? Цымӕ кӕд цы зӕгъдзӕнис? Цы гуыди? Радзурай дӕхӕдӕг. Ӕмӕ афтӕ бынтон бӕлвырд лыстӕг нал хъуыды кӕнын, фӕлӕ мӕ цӕгдӕр афтӕ Лада барвыста хицаумӕ, дзуры, дам, дӕм ӕви цӕй тыххӕй уыди, дӕр нӕ хъуыды кӕнын. Ӕз дӕр бацыдтӕн, мӕ дзӕбӕх сбадтӕн, зӕгъын, кӕд мӕм искуы йе ргом раздахид, зӕгъгӕ, ӕмӕ уый дӕр бады, ӕз дӕр бадын, кӕрӕдзимӕ кӕсӕм. Нӕ йӕ ӕмбарӕм, кӕмӕй нӕ цы хъӕуы, уый. Стӕй уӕд кӕддӕр-кӕддӕр рабӕрӕг ӕмӕ змӕнтӕг уӕртӕ уыцы чызг уыди, уый. Да ладно. Иуӕй хатт фӕкӕнын Тӕрсдзынӕн, тӕрсдзынӕн, а хынджылӕгтӕн ӕрӕвдзуна, а? Алина, дӕуыл никуы ницы рцыд? Ницы серьезный сылгоймаг дӕн, йӕ хъӕбӕр цы рцӕуа. Уым ӕгъдауджын уыди, серьезный. Ӕмӕ гӕсгӕ хъуамӕ исты уыдаид. Алина, де ргом ма мӕм раздах, дӕ чъылдым мӕм сарӕх. Омӕ сфӕлон иуырздӕм, иннӕрздӕм, ардӕм дӕр хъусын хъӕуы. Лада ӕдзух куыд уарзы, цӕмӕй йемӕ ха, Лада демӕ ныхас кӕндзынӕ. Кӕй подруга у, дӕр кӕс. Ӕмӕ дӕ дзух чи равӕра? Фӕлӕуут ма, Люда, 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 ӕз дын нӕ загътон ацы цырыхъхъы ма цы. Къалос нырма бирӕ цыдӕртӕ Къалос дӕуӕй загъта, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ цырыхъ... Юра! Къалосы коймӕ цы рхъуыды кодтон, къалосы. Хъӕуы не схъомыл стӕм. Ӕмӕ раздӕр советон рӕстӕджы быдырмӕ-иу цыдыстӕм кусынмӕ ӕнӕмӕнгӕй сӕрдыгон. Ӕмӕ мын мамӕ йӕ зӕронд къалостӕ радта быдырмӕ кусынмӕ, вгъау сын нал кодта, афтӕмӕй. Емӕ ахӕм зӕронд ныйисты ӕмӕ та-иу райсомӕй ацу кусынмӕ, 6 сахатыл сыст ма ацу, мӕ фӕстӕмӕ боны 13 сахатыл ӕрбацу. Мӕ иу цы къалостӕ афтӕ ныцъыфы мӕ-иу ныйивӕзтытӕ сты, мӕ мын цы алы бон дӕр хъуыди ӕхсын. Хорз мӕ-иу хурбонтӕ уыди. Мӕ та сӕ заборыл ӕрцауынц, мӕ иу уӕдмӕ бахус сты иннӕ бонмӕ. Зӕронд къалостӕ афтӕ иу мӕй фӕцыдтӕн кусынмӕ. Мӕ тынг дзӕбӕх уыди. Мӕнӕн та мӕ мад кӕцӕйдӕр сласта. Мӕнӕ гыццыл мур къалостӕ, мӕхӕдӕг дӕр гыццыл уыдтӕн, мӕ сӕ мӕ сынтӕджы бын сӕвӕрдтон, мӕ ӕхсӕв дӕр райхъал дӕн, мӕ сӕм иу ныккастӕн, цыма зӕронд сты. Алина, дӕумӕ къалос нӕй? Къалос мӕм нӕй, фӕлӕ ӕз та иу хатт кӕдӕмдӕр бацыдтӕн ӕмӕ мын куы бацӕуай, ныффӕззӕгъынц мӕнӕ дын дзабыртӕ. Мамӕн 36 размер Цӕмӕй Ӕмӕ зӕгъын, нана, зӕгъын, бузныг, мӕм ахӕм худинаг уыди, зӕгъын, куыд зӕгъон, 41 миллиарды мужской дзабыртӕ. Ома мӕнӕ ну погоди, куыд уыди, афтӕ сӕ Ныр ӕй кодта, уый худинаг нӕу. Нӕлгоймаджы дзабыртӕ ӕрмӕст каблуккимӕ. Кӕнӕ та куыд фӕзӕгъынц, ӕвӕццӕгӕн дӕ зӕвӕттӕ кӕйдӕр пъолыл тъӕпп-тъӕпгӕнгӕ бахастай. Ой, райдыдтат. Дӕхӕдӕг ӕй нӕ радзырдтай, мах цы аххосджын сты. Мама ницы цау дзабыртимӕ баст. Мӕнӕн кӕддӕр мӕнӕ Алинӕйы хуызӕн цаутӕ не рхъуыды кӕныс. Дзабыртимӕ баст ма уӕд ӕндӕртӕ. Ӕви сӕ хъӕр нӕ кӕныс? На, азтӕ ӕз мӕнӕ афтӕ сабырӕй цӕрын ладӕ зоны мах эфиртӕ мӕ алкӕд Сабырӕй цӕуы, сабырӕй цӕуы, что дӕ бензин кӕмдӕр фӕвӕййы, ӕмӕ та баклажкӕимӕ йын исти ӕрбацӕйхӕссы. Мӕнӕ сирстай размӕ дыууӕ хатты фӕци. Ныккодтон ӕй, мӕ та дарддӕр фӕцом, мӕ там фӕци. Мӕ сывӕллӕттӕ мемӕ уыдысты. Уый дӕр та дын рахъӕри. Мӕ сӕ фыдӕн радзырдта. Мӕ дзы цас ныккодтай, агуывзӕй дзаг? Мӕнӕ мын ӕй цас ӕрбаластой, уый бӕрц баклажка. Ӕз ӕрмӕстдӕр баклажкӕтӕй кӕнын. Белазыл бадыс ӕви цӕуыл кусыс баклажкӕ? Тынг дзӕбӕх мӕ гӕсгӕ. Германы та мӕ машинӕ сӕтгӕ дӕр никуы акӕна, йӕ бензин дӕр никуы фӕвӕййы. Уый тыххӕй мадам нӕй. Мӕнӕн кӕдфӕнды дӕр бадзур, ӕмӕ мӕм ӕрбацӕуы машинӕ ӕнӕсаст бензинимӕ. Фӕнды дӕ дӕхӕдӕг ацыдтӕ, абадтӕ, мӕнӕ къуылымпыйы бахӕццӕ дӕ. Дӕр хорздзинад ис рӕсугъдгӕ. Уӕдӕ ӕз та машинӕйыл чи цӕуы, уыцы сылгоймаг иу хатт йӕ цалх суагъта фиагдон. Мадӕлмӕ гӕсгӕ мӕм исчи рлӕууыдис. Уый та куыд дӕ хуызӕн эффектный сылгоймаг. Ӕмӕ ракӕс-бакӕс кӕнын мӕхи ныммӕгуыр кодтон, ӕвдисын адӕмӕн мӕ цалх суагъта. Алина, уый дӕ нӕ федтой, уӕлӕмӕ кӕсын хъуыди мӕ. Уӕдӕ ма куыд вӕййы, афтӕ дӕр ма амыдтон, мӕ зӕгъын, мӕ цалх. Уӕдӕ мӕ рӕзты фӕцӕйцыдысты. Иунӕг дӕр мӕм не рлӕууыди. Уӕлӕмӕ ничи касти, дӕлӕмӕ машинӕ. Ахӕм зын уыди, ахӕм. Алина рӕсугъд уыцы рӕстӕг дам рад де ккой нӕ дардтай миййаг. Ныр алкӕддӕр фӕхӕссы йемӕ, ӕвӕццӕгӕн, нӕ? Алина дам крат вӕййы ныр. Ныр у. Ныр мӕ бахъӕуы. Алиса, афтӕ дӕм нӕ кӕсы, мӕнӕ адон мах хой кӕнынц ӕдзух. Фӕлӕ ма та дын цавӕр Алиса у? Цавӕр Алиса? Мӕнӕ бабуйы Алиса. Ацы дыууӕ ныхӕстӕ чи бамбара, уымӕн сызгъӕрин у сом. Юра, надо в ногу со временем, куыд фӕзӕгъынц, В ногу со временем. Уый иронау дугимӕ ӕмдзу кӕнын хуыйны нӕгайы хицау. На, уый хуыйны, куыд загътай? Уф, короче, мӕнӕ бабуля Соса Дзюсова включи, уый нӕ федтай? Цытӕ дзуры, цытӕ? Режиссер, ма нын бакӕусы видео. Цавӕр видео? Кӕсут мӕнӕ. Уырдӕм? О. Алися, ма загъта кӕн. Алися, замолчи. Спойте песни Сослана Дзусова. Ба, ба, знаешь, как надо? Алиса, спой песню Суслана Дзусова. Алися, спой песню Сослана Дзусова. У меня нет такой музыки. Попробуйте что-нибудь другое. Сослан Дзусов. Алиса. Дуйма Алиса, Дзорьеба Алиса хуннуй. Алиса? Алиса. Мамистер Алиса думаю. Алиса, а. Алиса, Алиса, поставь песню Сослана Дзуцева. Включаю Сослан Дзуцев. Тебе говорю, значит, Дзусове. Ацы Алинӕйыл цӕст нӕ хӕцы, ныр та нын Алисӕ у. Цымӕ нын цы фокус асхойдзӕн? Ой, уый та ма чи у, Алиса? Юра, ӕз та ногӕй запутаться скодтон, фӕлӕ ма ӕз нӕ бамбӕрстон, мӕ ныхмӕ цыдӕртӕ дзурыс. Нӕ, нӕ, тобӕ, тобӕ, тобӕ. Мӕнӕ коня на скаку, дам, ӕмӕ, дам, горящая изба. Ой, ахӕм, ахӕм. Цӕмӕй йӕ зонынц адӕм, мӕ коня дӕр бауромдзӕн йӕхи, стӕй ма уыцы избайыл арт дӕр бафтаудзӕни. Вот, вот. Уӕйыг, уӕйыг. Уӕйыг у, Алина, уӕйыг. Цы зоныс, Юрӕ, иннӕ хатт та Маруся уыдзӕн, нӕ, Алина? Маруся дӕр дыл фидауы. Скажешь, цы ныхъхъулон кодтай дӕхи, Маруся дӕр хорз куы дӕ. Цавӕр Марусяйы коныс? Фӕлӕ ма ӕз та зонын ног ныхас. Ӕмӕ цавӕр? Нейросеть. О, нейросеть. Диссаджы ныхас. Ӕппындӕр патриоттӕ куы Искӕй фехъуыстат? Сама патриот. Цӕуыннӕ, Юра? Уымӕн ӕмӕ бӕстӕ Алисӕтӕ ӕмӕ Марусятӕ скодта. Териой цы у? Уӕхи цыппарон куы райсом, уӕд ирон ном кӕуыл и, ӕмӕ Лада, Алинӕтӕ ӕмӕ Чызджытӕ, махӕн бафидис кодта Юрий. Юра! Уый йӕ ду... Цы, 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 ирон Юра? Мӕнӕ нӕ рагфыдӕлтӕ рагон бердзенӕгтимӕ сын уыди тынг ӕнгом ахастытӕ ӕмӕ сӕ номмӕ ном мӕнырдыгӕй фӕци. Кӕцы комӕй рацыдысты Юритӕ? Дыууадӕсӕм ӕнусы зӕгъын, сӕ ном мӕнырдыгӕй фӕци. Ӕмӕ ӕппындӕр ӕрхъуыды кӕнут. Дзерассӕ? Махӕн Дзерассӕтӕ ис людӕй. Ома Дзерассӕ усӕтхӕй афтӕ зӕгъон. Дзерассӕ, включи Давитова. Дзера, ты существуешь! И ой, дын чудеса. Алисия, Маруся. Нейросети кӕнына. Сӕсӕмтауа да Дзерайы ӕрхъуыдымӕ. Я извиняюсь, я его так сильно люблю, этого певца, и слушать его песни хотелось бы автограф. Пожалуйста. Зӕрди сагъӕстӕ, рӕсугъддӕр дзӕн разардзӕнӕн арвӕй урс мегътӕ. Мӕ фӕлмӕн уарзтӕй сордзӕнӕн дӕуӕн алкӕддӕр. Хуӕздӕртӕй хуӕздӕр уодзӕнӕн мӕ уарзти хайдин. Ӕнӕвгъауӕй ратдзӕнӕн фӕндуй мӕ берӕ, фӕндуй мӕ берӕ уарзун дӕу, ӕрветдзӕн дӕмӕ. Ӕрветдзӕнӕн уарзти бӕлӕу, фӕндуй мӕ берӕ, фӕндуй мӕ берӕ уарзун дӕу, ӕрветдзӕн дӕмӕ. Ӕрветдзӕнӕн уарзти бӕлӕу. Хор дин уӕларвӕй, дӕ рӕсугъд уодӕн ӕресдзӕнӕ тунтӕй баде. Дӕ зӕрдӕмӕ над искӕндзӕн уарзай нӕ уарзай. Уарздзӕнӕн дӕ тухгин уарзтӕй, нӕййес мин дӕуӕй. Дӕуӕй уарзон дӕ рӕсугъддӕр. Фӕндуй мӕ берӕ, фӕндуй мӕ берӕ уарзун дӕу, ӕрветдзӕн дӕмӕ. Ӕрветдзӕнӕн уарзти бӕлӕу, фӕндуй мӕ берӕ, фӕндуй мӕ берӕ уарзун дӕу, ӕрветдзӕн дӕмӕ. Ӕрветдзӕнӕн уарзти бӕлӕу. Хор дин уӕларвӕй, дӕ рӕсугъд уодӕн ӕресдзӕн мӕ уарзти хайдин. Ӕнӕвгъауӕй ратдзӕнӕн мӕ уод дӕ уодӕй. Дӕ зӕрдӕ ба мӕ зӕрдӕйӕй фӕндуй мӕ нур ба. Бацӕун цардмӕ еу зӕрдӕй. Фӕндуй мӕ берӕ, фӕндуй мӕ берӕ уарзун дӕу, ӕрветдзӕн дӕмӕ. Ӕрветдзӕнӕн уарзти бӕлӕу, фӕндуй мӕ берӕ, фӕндуй мӕ берӕ уарзун дӕу, ӕрветдзӕн дӕмӕ. Ӕрветдзӕнӕн уарзти бӕлӕу. Фӕндуй мӕ берӕ, фӕндуй мӕ берӕ уарзун дӕу, ӕрветдзӕн дӕмӕ. Ӕрветдзӕнӕн уарзти бӕлӕу, фӕндуй мӕ берӕ, фӕндуй мӕ берӕ уарзун дӕу, ӕрветдзӕн дӕмӕ. Ӕрветдзӕнӕн уарзты бӕлӕу, фӕндуй мӕ берӕ, фӕндуй мӕ берӕ уарзун дӕ, уарзетдзӕн дӕмӕ. Ӕрветдзӕнӕн уарзты бӕлӕу, фӕндуй мӕ берӕ, фӕндуй мӕ берӕ уарзун дӕ, уарзетдзӕн дӕмӕ. Ӕрветдзӕнӕн уарзты бӕлӕу. Ох, ӕртӕй дӕр мӕн бауарзта Алина. Мӕныл зарыди, цӕмӕ худут. Мӕгуыры зӕрдӕ, дам, фынтӕй хъал. Фӕлӕуу ма, нӕ йӕ федтат мӕ, мӕ куыд ӕрбакӕ фӕнды мӕ демӕ, фӕнды мӕ бирӕ уарзын. Ныхъхъус ма у, бауарзта йӕ. Зоныс, вообще уымӕн цас фанаттӕ и, уый? Хӕлӕггӕнӕг фанаттӕ зӕгъыс? О. Цӕг? Здравствуйте. Здравствуйте. А как вас зовут вообще? Здравствуйте. Здравствуйте. Вас так любим. Наши бабушки. Можете, пожалуйста, расписаться? Вообще много. Сейчас, подождите. Распишитесь, пожалуйста. У нас листика нет. Бабулю Заремку. Зарема. Да. Спасибо большое. Пожалуйста. Она еще. Спасибо большое. Пожалуйста. Можно проходить, да? Да, конечно, зеленый я уже включу, пожалуйста. Вовка зӕгъут ма мын, фанаттӕ хорз сты? Мӕнӕ звездный были. Смотря дӕр мын адонмӕ гӕсгӕ урсагау райдтон дзурын. Стъалыты Уый цы фарстай мидӕг у, уымӕй аразгӕ у. Куыд хуыйны уыцы низ? Стъалыты, мӕнӕ... Махӕм низ мӕ ӕз дӕр нӕ зонын. Стӕй урсагау зоныс. Ирӕттӕм ахӕм низтӕ нӕй, фӕлӕ урсагау та афтӕ звездная болезнь. Ӕмӕ йын дзырд дӕр ӕвӕццӕгӕн уый тыххӕй нӕй тӕлмацтӕ фанат. Ирӕттӕм дам ахӕм низ нӕ вӕййы, нӕ? Сӕхицӕй планетӕ Хызтысты. Нӕ дзы сайынц, да? Фанатизмӕй хорз никуы ницы рауайы, нӕ? Фанатизм, о да. На, вӕййы афтӕ мӕ, зӕгъӕм, чи уынӕ сӕмбӕлди? Йӕ бӕрцы куы уа, Ӕз ын ӕй радзурдзынӕн ныртӕккӕ радзурдзынӕн. Мадам звезда. Мӕнӕ дын фыццаг хатт куы райдтон амонын фарны хабӕрттӕ, зӕгъгӕ. Мӕ фарӕстӕм май уыди. бирӕ. Дӕ фарн бирӕ. Ӕмӕ фарӕстӕм май уыди мӕ Дудиаты Володяимӕ уыдтӕн. Ӕмӕ йӕ уыцы равдыст куы рацамыдтон, уӕд дын рахызтӕн. Мӕ йӕ мӕнӕ бакастӕн мӕ рацыдтӕн. Ӕмӕ адӕм цӕуынц, мӕ ӕз дӕр цӕуын. Мӕ зӕгъын, мӕнӕ диссаг, цӕуын не мбарут. Ӕз Володяимӕ уыдтӕн эфиры. Ӕмӕ адон зӕгъын, мӕм хуымӕтӕг каст, цӕмӕ кӕнынц мӕ мӕхи ахӕм стъалы. Йӕ цы дыууӕ сахаты стӕй фӕци. Стӕй бамбӕрстон. Бирӕ нӕ сайдта. Бирӕ, бирӕ дарынчын дӕн. Фӕлӕ мӕм ахӕм диссаг каст, зӕгъын, сымахӕй куы зониккат, кӕй ма уыдтӕн эфиры. Эх, уӕдӕ ё искуы бамбары, куыд у. Алина, демӕ куы вӕййы Володяимӕ эфир уӕвын. О, да. Никуы дӕм уыди? На, афтӕ куы зӕгъӕм, никуы нӕ ничи никӕй базыдта, уӕд уый дӕр мӕнмӕ гӕсгӕ раст нӕ уыдзӕни. Вӕййы ахӕм цаутӕ. А, уӕвгӕ арӕх базонын. Мӕхӕдӕг дӕр сыл сӕмбӕлдтӕн. Иу хатт кӕдӕмдӕр бацыдтӕн ӕмӕ райсомӕй ӕнӕахуырстӕй, ӕнӕзылдӕй. Ой, цы зын вӕййы, Люда, мӕ куы базон. Фӕкодта исугой. Уӕлӕ ма телевизор чызг. Мӕхимӕ фӕкодтай, ну нал уыди. Фӕлӕуу-ма, мӕ цымӕ фефсӕрмы дӕ? Стӕй базармӕ баздыстӕм, кӕдӕмдӕр здыстӕм, ӕз дӕр тӕлхӕдтам мӕ хорз хӕлар Дзерассӕйы мӕ мыскаты. Ӕмӕ дын сылгоймаг уӕйгӕнӕг мӕ фӕрсы, кӕцӕйдӕр дӕ зон, стыфсӕрмттӕ дӕн, мӕ зӕн, ницы йӕм дзурын, мӕ та кӕцӕйдӕр дӕ зонын. Мӕм ницы дзурын, ницы дзурын, ды базар цъындатӕ нӕ уӕй кӕныс. Мӕгуыр амӕн ӕвӕццӕгӕн йӕ зӕрдӕ дидинӕг рафтыдта. О, о, мӕн афтӕ кодтаис, исчи ма мыл ӕрбаулӕфыд. Фӕстӕмӕ хӕлар фӕхӕцыдис, афтӕ дам ма кӕуый тыххӕй ма адӕймаг хъуыды фӕкӕны, кӕцӕй йӕ зонмӕ дам ӕй ды хъуыдыты бафтауыс. Мӕнӕн ын хъахъхъӕн. Нӕ, нӕ загътай, цъындаты фӕстӕ нӕ нал загътай. На, ницы йын загътай. Уый ма ницы кӕны, уындӕй иу, фӕлӕ радиойы кусӕг базармӕ ацыди иу хатт. Мӕ бацыди мӕ йӕ хъӕлӕсӕй сдзырдта, мӕнӕ ма мын картофы кило сбар, зӕгъгӕ, мӕ дам, ӕз дӕ зонын, ды радиойы фӕдзурыс. Ӕмӕ йын, ӕмӕ йын, о, мӕ йын ӕй лӕвар нытътъыста уыцы картоф. Хӕдӕгай, лӕвар хабӕртты тыххӕй иу хатт мӕн ардӕм куыстмӕ цыдтӕн ӕмӕ мӕ хъуыди иу дыууӕ, ӕртӕ, цыппар дӕр фӕуӕд ӕрлӕууӕны ацӕуын маршрутон таксимӕ, дын багӕпп ластон. Мӕ мӕнхмӕ-иу ахӕм ацӕргӕ сылгоймаг бады, тынг дзӕбӕх зылд сылгоймаг, фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн дуканийы кӕнӕ базарӕй чи рауад, ӕддӕмӕ ахӕм. Мӕ дын мӕм кӕсы комкоммӕ. Ӕз дӕр ӕм кӕсын, уый дӕр мӕм кӕсы, ӕз дӕр ӕм кӕсын, уый дӕр, уый дӕр. Куыд нӕм кӕсыс, дӕуыл цы радзырдтай? Фӕлӕ, фӕлӕ, Базарӕй хъуыддаг разӕй, хъуыддаг нырма разӕй исӕг хабар чи уыди, уый. Ӕмӕ мӕм кӕсы, ӕмӕ йӕм афтӕ бакӕсын ӕз дӕр аивӕй, ӕвӕццӕгӕн, зӕгъын, йӕ хӕстӕг мын кӕд ййафын, кӕд нӕ хъуыды кӕнын, зӕгъгӕ. Уалынмӕ дын йӕ хызынмӕ ныххызти, дыууӕ къухӕй дын ныппырыди уыцы хызыны, ӕмӕ дын цыдӕртӕ къахы, цыдӕртӕ къахы, цыдӕртӕ къахы, ӕмӕ дын дзы дыууӕ дынджыр помидоры куы сисы. Уӕд ын мӕм цы афтӕ ӕнӕхъӕн салоныл куы рбадарид, ӕмӕ хӕдон айс, зӕгъгӕ. Ӕз фӕкуыддӕр дӕн, зӕгъын, цӕмӕ зӕгъын, мах дӕ ӕнӕхъӕн бинонтӕй бирӕ зӕгъын, не зӕгъын, хорз дӕ. Тамар тӕккӕ уыцы сылгоймаг кӕсы, саламтӕ йын уӕддӕр рад. Ӕмӕ нӕм кӕд кӕсы, ӕмӕ мӕм кӕд кӕсы, уӕд йӕ помидортӕ йын куыстмӕ фӕхӕццӕ кодтон, ӕмӕ ма дзы ам дӕр адӕм сӕхи хорз федтой. Стыр бузныг. Дӕхӕдӕг та? Садмӕ абон дӕр дӕ дзыхы нӕ? Мӕхимӕ дӕр ма дзы рхауди. Садмӕ абон дӕр дӕ Уӕдӕ сӕхимӕ. Мӕнӕ дӕ иу хатт пирожокты радтой афтӕ. Хсаны райста сылгоймаг пирожокты, дам, айсыс, дам, дӕ базыдтон. Икра кой кодтаид. Ома йогов зӕгъынмӕ хъавыдтӕ, сырх кӕнӕ сау. Куыд дзургӕ у? Йогов. Йогов? Йогов? Еугов. Еугов. Еугов кой кодтаид бӕргӕ, фӕлӕ пирожок дӕр ницы кӕны. Цӕймӕ дын уыди? Йоговимӕ. Йоговимӕ. Фӕлӕ ма чызджытӕ, режиссер загъта, ам дам тӕккӕ къамуар реклама. Ома цалынмӕ реклама цӕуӕд, мӕ нӕхи дзуринӕгтӕ та кӕнӕм. Лада, печенье даже не Забах что? Люд, забаху фема печенье. Забаху, забаху. Айк никый айк. Айк, айк ахуртун. Фало, фало. Бауромут ма. Лоу сырсыди Юра. Райдыдтон, Юра. Майк фало Шаг. Комбайнтӕ раст. Юра, Перс мах хӕдзармӕ уадзинаг стут. Цӕмӕн ӕфхӕры комбайн? Никуы фехъуыстай, кӕй уӕрдоны бадыс, уый зарӕг кӕн. Фӕлтау ма иу анекдот радзур. Ого, бакалдзӕг. Чызджытӕ ныртӕккӕ уӕхицӕн ракъахдзыстут. Анекдот. Афтӕ у? Афтӕ у, Люд? Анекдот зӕгъут, нӕ? Ӕмӕ анекдот, Юра. Фӕлӕ-ма, ӕмӕ уӕхицӕй анекдот дӕр ма кӕм федтат? Цы кӕнӕм, фӕлӕ? Ха, мӕнӕ кӕс. Цы хъӕумӕ бафтут, уым уым куы ныггафут кӕнут, цыдӕриддӕр дзы адӕммӕ ссарут. Алина дӕ кой кӕны? Ха, зӕгъын, ха, фынгтӕ ныккалынц, алы диссӕгтӕ уын ӕрвӕрынц. Ӕмӕ дзы ӕппын мӕнӕ дымгӕ цы сиса, уый нал баззайы. Цы хабар у, уӕд? Ӕниу ды та цӕуыл пыррыччытӕ кӕныс? Цы кӕныс? Хъӕууон хӕдзарад куы равдӕлон кодтай. Сӕ къӕбицтӕ. Кӕй хъуг нал радыхтай ӕмӕ кӕй цӕхӕрадоны нӕ балӕууыдтӕ, иу ахӕм куы нал баззад. Уалдзӕджы сӕ цӕхӕрадоны хӕдӕвзӕрды номыл цы картоф сзайа, уый куы нал баззад. Цӕгӕйдӕр уӕды рӕстӕг. Мӕнӕ мылаимӕ. Цыма исты картоф къахын зоны. Фӕлӕу, мамӕ, ма рахиз, фӕлӕу, ӕрлӕу, ма цуал дзур. Мӕнӕ ма цы зӕгъ? На? Ӕмӕ дӕ цы зӕгъон, уый нӕй. Ӕппындӕр мӕ бон куы нал у. Мӕ арӕхсын, уый зонын, уый мӕ бон у. Ӕмӕ афтӕ нымад фӕци, ӕмӕ нӕй дӕсныдӕр, мӕнӕй хуыздӕр нал и, зӕгъгӕ, ныдздзырдта йӕхицӕй. Дӕхӕдӕг дӕхицӕй куы нӕ раппӕлай, уӕд ничи. О, балхӕнут ма ӕндӕр кӕсын. Фӕлӕ, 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 хӕдӕгай ног та ацъыкк кодтон. Кӕс-ма, кӕс-ма, Юрцы дзӕбӕх. Сӕррӕндӕ. Ой, мӕнӕ цы дзӕбӕх ма ардӕм. Иу та афтӕ зӕгъынц, нӕ? Рубль, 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 рубль. Алина та бадыма. Сом суари абажи, сом суари абажи, сом суари абажи. Мӕ та йӕ цъыкк кӕны, цас ма йӕ цъыкк кӕныс? Юра, ныууадз ды дӕр. Хорз у ныртӕккӕйы рӕстӕг алцыдӕр зонын ӕмӕ алцӕмӕ дӕр арӕхсын. О, Люда. Уый та кӕм фехъуыстай? Комӕй-коммӕ. Дӕумӕ дӕр рахызтӕн. Афтӕ дӕумӕ нӕ рахиздзынӕн. Он и меня посчитал. Куыд уыди афтӕ? Ого. Ай мӕ нырма кусын хъӕуы, мӕ ныртӕккӕ исты зӕгъы Люда тӕрсы дӕ. Цы бауыдзынӕн уый фӕстӕ? Бӕргӕ, дӕ дзыхыл куы фӕхӕцис иу гыццыл, ӕз дӕр афтӕ дзурын. Алина. Дӕ дзыхыл ма хӕц, зӕгъгӕ, нал хъуыды кӕныс. Уӕдӕ, уӕдӕ, иу. Афтӕ дын афтӕ уай, зӕгъай. Зӕгъай. Фӕзӕгъынц, мӕ къӕйных ныхас куы нӕ ныббара. Иу минут мын ӕз радзырдта, на Уагӕр ма дын фылдӕр рӕстӕг куы уыдаис, уӕд та цытӕ рмысыдаис иу. Цымӕ йӕхӕдӕг Ма ноджыдӕр исты ӕрхъуыды кӕн. Картоф къахын зоны йӕхӕдӕг цымӕ? Зоныс картоф къахын? Юра, горманы ма ӕфхӕр, уымӕн ӕмӕ уӕддӕр нын родные Сабыр. Сабыр, сабыр. Уыдонмӕ нӕ нӕма ӕвдӕлы, нӕма сӕм бахӕццӕ стӕм. Ӕнцад. Стӕй рӕхджы дӕр ӕвӕццӕгӕн нӕ бацӕудзыстӕм. Сау зӕгъӕд. Мӕнӕ хъыггӕнӕг адӕм! Уӕ пъиритыл ма иу гыццыл фӕхӕцут. Уӕ анекдоттӕ фӕуадзут. Ӕмӕ мӕнӕ нӕ цуры хъилӕй цы мард хуыссы, уый ӕцӕг дунемӕ провожат кӕны, мӕ зӕрдӕ уынгӕг кӕны. Хиуыл фӕхӕцут. Ацы мард чи у, ацы мард? Уый йӕ гыццыл ерынмӕ тынг цымыдис рахаста. Уӕллӕй дӕс азы дӕр ыл нӕма цыдис, афтӕмӕй нӕ хъӕуы дуканимӕ иумӕ бацымыдис мӕ къуыримӕ асыгъдӕг кодта. Уӕдӕ нӕ хъӕу кӕй карк, кӕй гогузмӕ нӕ бацымыдис, ахӕм нӕ разындзӕнис, уӕхӕдӕг уымӕн ӕвдисӕн. Ӕмӕ йӕ цымыдисдзинады тыххӕй уӕлдӕр хицауад Сыбырмӕ арвыстой. Йӕхи хуызӕн цымыдистӕ кӕм уыдысты, уырдӕм. Ацы ран дӕр уӕлдай тынгдӕр рабӕрӕг йӕ курдиат ӕмӕ арӕхстдзинад. Фондз азы дӕр дзы нӕма бадтис, афтӕмӕй лӕвӕрд ӕрцыдис кадджын ном. Заслуженная вор в законе! Ахӕм кадджын ном нӕ хъӕуы никуы ничи ма райста ӕмӕ дзы нӕ сӕрдар бӕрзӕндты уымӕн хастам рухсаг ӕрбауа. Уӕдӕ Сыбырӕй куы ссыдис, уӕд цас ногдзинӕдтӕ ӕрласта йемӕ! Чумӕданы дзаг шприцтӕ. Ӕмӕ уӕдӕ йӕ абонмӕ нӕ хъӕуы фӕсивӕдӕй уколтӕ кӕнын чи нӕ базыдта, ахӕм нӕ разындзӕнис. Суанг ма нӕм уалӕ мединститутӕй практикӕ кӕнынмӕ ӕрцӕуынц тугдадзины шприц куыд атъыссын хъӕуы, уый сахуыр кӕнынмӕ. Цы задис хорз адӕм раздӕр нӕ цӕхӕрадӕтты? Нартхоры мӕ джитъриты. Нырма кӕсут, ацы рухс бадинаджы руаджы нӕ цӕхӕрадӕттӕ гӕн ӕмӕ мачы дидинджытӕй цӕхӕртӕ калынц. Сыхбӕстӕй, хъӕубӕстӕй куы зӕгъон, уӕд дзы уыдон дӕр стыр бузныгӕй баззадысты. Уымӕн ӕмӕ дзы йе сцыды фӕстӕ алчидӕр йӕ хӕдзарыл сӕвӕрдта ӕфсӕйнаг дӕрдтӕ, рудзгуытыл та решеткӕтӕ. Уӕдӕ йӕ зӕронды мад ӕмӕ фыд дӕр рохуаты кӕм баззадысты. Хӕдзары бирӕ змӕлд ис, уӕхӕдӕг ӕй нӕ зонут. Ӕмӕ сын тынг фӕтӕригъӕд кодта. Сӕ хӕдзар сын ныууӕй кодта. Сӕхи та сын уӕлӕ зӕрӕдты хӕдзармӕ ласта ӕмӕ уыдон дӕр уым цалдӕр азы нӕмӕтӕй цӕрынц уӕлдай нӕмӕтӕй. Ӕз афтӕ зӕгъдзынӕн хорз адӕм, ӕмӕ нарком Луначарский номӕй наркоман Лукъайы фырт къаддӕр хъуыстгонд нӕ уыдис, нӕ? Уӕхиуыл фӕхӕцут. Йӕ иннӕ монолог та мӕныл уыдзӕн, уымӕн ӕмӕ мӕ Алинӕ маргӕ кӕндзӕн, куы йӕ базона. Ӕз дзы ахынджылӕг кодтон, уӕд цом мӕхи бамбӕхсон, ныртӕккӕ мӕ раййафдзӕн. Здрасте. Ой, можно меня накрасить быстро? Так. Сейчас, сейчас иду. Только быстрее, пожалуйста. Я даже слова еще не выучила. И можно мне будет глаза повыразительнее сделать, потому что у меня такое платьишко будет. Вы что сделали? Так вы же чернокожего играете. Какого чернокожего? Вы что? Это что такое? Ир афтӕ кӕд федтат, дӕхи бабар кӕнис кӕмӕн ӕмӕ дӕ хъазинаг сараздзысты. Адон цавӕр адӕм сты, цавӕр? Ай цӕугӕ дӕр куы нал кӕны. Хъазинаг сарӕзтой, хъазинаг. Ай, ста серьезный сылгоймаг дӕн, серьезный. Фӕцӕуӕм. Мӕнӕ цы цирчытӕ цӕуы. Цы дзы и сыр? Цы нӕ фендзынӕ нӕ дуджы. Херӕй цавӕр хъусынгӕнинаг у? Ама, Юра, сур Ищу да мужа обеспеченного, не вредного, богатого, щедрого я. Ну все. Любящего отдыхать на Сейшелах. Ой, уый Алина фыста. Ныхасӕй Сейшелы йед. Дӕуӕн дӕлӕ дӕ къухмӕ иу бел раттын, дӕ уыналмӕ бӕлӕстӕ садзынмӕ арвит. Сейшелы нӕ фӕлӕ дӕ хъӕни дӕр куыд ферох уа. Уӕвгӕ, ӕнӕхи чызджытӕ, кӕсын уӕм, ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ сымах дӕр цыма мӕнӕ ахӕм хъусынгӕнинӕгтӕ раттиккат, афтӕ мӕм кӕсы. Мӕ цӕстытыл уайы кӕлмӕрзӕнты хицау. Кӕлмӕрзӕнты хицау. Ныхӕстӕ ма скӕн. Куыд фӕзӕгъынц, афтӕ мӕ цӕстытыл уайы. Хурмӕ сыгъд Алинӕ йӕхицӕн агуры хурмӕ сыгъд Аланы. Ӕз ын нӕ загътон. Мӕ кӕлмӕрзӕны Аланы хуынчъытӕй кой ын ӕз не скодтон. Мӕ кӕлмӕрзӕны хуынчъытӕй пыррыччытӕ кӕмӕ кӕнон, ахӕм. Юра! Авитӕй мын сӕ чи рбауӕй кӕна, ахӕм. Юра! Мӕ цӕстытыл уайы ахӕм хъусынгӕнинаг. Сау список дафысны Науӕд уӕдӕ ды цы ныхъхъус? Хауӕд ды худгӕ кодтай. Ӕз объявление нӕ фӕхъазын. Мӕнӕ, зӕгъӕм, ам не сфидауис. Кӕм? Зӕгъӕм, зӕгъӕм, зӕгъӕм. Объявление. Ӕнӕнымӕц хъазтӕ, гогызтӕ, бабызтӕ, уӕрччытӕ кӕмӕ ис, ахӕм мӕ зӕрдӕ зӕгъы, зӕгъгӕ. Кӕд дын пӕсӕнӕ дӕн. Дӕ хӕдзар дын ногахст цыхтӕй чи байдзаг кӕндзӕн, ахӕм дӕн, ӕмӕ мӕм лыстӕгдӕр ӕркӕс, зӕгъгӕ. Бахъуаджы сахат, дам, фыййау дӕр ауайдзынӕн. Хъусӕм, Юра. Зӕгъӕм афтӕ. Мӕскуыдӕр хӕдзарадон рӕхдыс кӕнод, ну хъуамӕ ӕнӕмӕнг уа хъӕуы хӕдзарадон. Цы загътай, цы уӕздӕтты минӕвар гуыбиантӕ? Дзыкка зӕгъын ӕвзӕр у ногахст цыхтӕй. Мӕнмӕ гӕсгӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ, Людӕ та мӕнӕ Нарты кадджыты дзуринаг чи вӕййы, ахӕм агур. Мӕнӕ агуыр ӕфсӕдты чи басаста, кӕнӕ калмы дзыхӕй цыкурайы фӕрдыг чи фелвӕста, ахӕмы. Мӕнӕ уӕ уынгты ӕдуартӕ хъамайӕ бӕхыл хъазгӕ чи рцӕй Хорз мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы Люда. Кӕми? Мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ берожоне хизгӕй фӕкӕндзӕн. Мӕнӕ ма ахӕм ныффыс Юра. Хъарсы фидар сӕтты ма цыди, ӕцӕгӕн. Ды ма мын дзы баззад. Дӕумӕ дӕр рахызти. Куыста цы кӕнын? Бӕрзондӕй дзурӕг Алинӕ. Ма дӕуӕн дӕ хъусынгӕнинаг дӕр цыма ахӕм уыдзӕн. Агурын. Йӕ дыууӕ цӕсты ма комкоммӕ кӕмӕн уынон, ахӕм гуыппырсары. Ме кӕм ссардзӕн? Зӕгъдзӕн, ныффысдзӕн дзы. Бафӕлладтӕн а дунемӕ уӕлейӕ дӕлӕмӕ кӕсын. Рапунцели хуызӕн. Цӕг, цӕг. Мӕнӕ Мӕнӕ ма дзы афтӕ бафтау дӕ хъусынгӕнинаджы. Мӕ урс дӕндӕгтӕй дын дӕ фӕндӕгтӕ рухс кӕндзынӕн, кӕд дӕхи дзӕбӕх дарай, уӕд. Юра, хъусын дӕм ӕмӕ хъусын. Ӕмӕ хъуыды кӕнӕм. Цауы тыххӕй дӕрдтыл. Уыцы фыстытӕм цӕмӕ ркаст? Ӕцӕг, ӕцӕг, цӕмӕ сӕм ӕркастӕй? Нӕ уын загътон, мӕнӕ зӕгъын, уӕ номӕй исты сфидауит ӕви нӕ, уый мӕ фӕнды сбӕрӕг кӕнын. Марадз, йе рдӕм ма фӕтӕргай у. Ир цыма мӕн хуызӕн сылгоймаг хъуамӕ объявлениетӕ фысса. Ой, Алина. Афтӕмӕй мӕ нӕ уынынц. А, цытӕ дзурыс, ӕцӕгӕй дӕр рӕстытӕ дзуры. Дӕу ма фен, Мӕнмӕ гӕсгӕ Дзӕуджыхъӕуӕй цы кола ӕмӕ ӕнӕ биноклӕй дӕр тынг хорз зыныс, нӕ? Фенӕн дӕ ис, Алинӕ, ма тыхс, ма тыхс, ӕппындӕр ма тыхс. Сымахмӕ худӕг кӕсы, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ дуджы худӕг нӕ уаид чындзы цӕуынӕн фӕткӕвӕрд ӕрхъуыды кӕнын. Зӕгъӕм, Цы кӕныс? Цъӕхцӕстытӕ цӕуынц цъӕхцӕстытӕм, хурмӕ сыгъдтӕ хурмӕ сыгъдтӕм. Бамбӕрстон дын дӕ хъуыды. Къухӕй дӕснытӕ дӕр афтӕ, картоф къахджытӕ дӕр хӕдзары куыстытӕ ӕмӕ хӕдзары змӕлдтытӕ чи зоны, уыдонмӕ. Ну вот сӕгӕрсӕр лӕппутӕн та хъуамӕ цавӕр чызджытӕ ӕрхауой? Афтӕ дын, афтӕ дын, Юра. Никуы федтат, йӕ сӕр бындзарӕй чи барфта, ахӕм чызджы? Уый амондаккаг нӕу? Цы худӕгтӕ дзурӕм. Раст, Юра, мӕнӕ ды кӕй кой кӕныс, уыдоны тыххӕй радзырдта мӕнӕ цы видео ӕрмӕг нӕм ис, уый дӕр. Ахӕм дӕр нӕм ис? Уӕдӕ, ӕмӕ цыдӕр ныфсӕдтӕ кодтай. Моникӕ, раст ма зӕгъ, чындзы дӕ фӕнды? Фӕнды ӕмӕ цы? Уӕдӕ мӕнӕ дзӕбӕх ӕрбайхъус. Мойгӕнӕг чызгмӕ домӕнтӕ. Мойгӕнӕг чызг хъуамӕ феста бон куыддӕр ӕрбарухс уа, афтӕ. Фыццаджыдӕр хъуамӕ ӕфснайа йӕ хуыссӕнуат, стӕй ӕддӕмӕ згъоргӕ. Уынг кӕрӕй-кӕронмӕ мӕрзынмӕ. Мӕрзгӕ хъавгӕйӕ, рыг дӕ сӕрыл куыд нӕ сисай, афтӕ. Уый фӕстӕ мидӕмӕ цӕугӕ, хӕринаг фӕуӕларт кӕн. Цалынмӕ уый фыца, уӕдмӕ хъуг радуц, ӕхсыр бапланкӕ, стурвос рӕгъмӕ атӕр. Стӕй... Бауром мӕ, нӕ йӕ бамбӕрстон. Уыдон мойгӕнинаджы чызджы домӕнтӕ сты, видавд хӕрӕджы. Федтай, Юра, чызджытӕм цас требованитӕ и. Домӕнтӕ, Ома, домӕнтӕ. Фӕлӕ ма уӕд нӕлгоймӕгтӕн та хъуамӕ цахӕм домӕнтӕ уа? Ӕцӕг, ӕцӕг. Скуыстой. Цы? Мӕнӕн та цымыдисаг цы вӕййы, уый зонут, цымӕ нӕлгоймӕгтӕ афтӕ цӕмӕ фӕхъуыды кӕнынц, ӕмӕ чызджыты ӕрмӕстдӕр ӕхцаджынтӕ хъӕуынц. Арӕх фехъусынц хабар, раст зӕгъгӕйӕ, арӕх тынг меркантильный сты, Ӕндӕр дам сӕ ницы хъӕуы хца йеддӕмӕ. Фӕлӕуут-ма, ӕмӕ... Ӕмӕ ахӕмтыл сӕхӕдӕг фӕхӕст вӕййынц. Хъуыдытӕ нӕ фыссынц, не ргом кӕнынц, нӕ Уый дӕр дзы ис, фӕлӕ уымӕн йӕ бындур сӕ мидӕг и, Юра. Ӕвзӕр цӕрын никӕй фӕнды. Ӕрдзон хъуыддагӕй куы ахъуыды кӕнӕм, уӕд та? Ӕрдзон хабарӕй. Йӕ бындур ӕрдзы миниуджытӕ вӕрди. Мӕнмӕ гӕсгӕ, уым ӕрдз уыйас нал фендавы, цыма афтӕ мӕм кӕсы. На, ӕмӕ мӕ гӕсгӕ Людӕ цыдӕр зоны. Людӕ. Цыдӕр зоны. Цыдӕр зоны. Сымах дӕр ӕй зонут тынг дзӕбӕх, уымӕн ӕмӕ скъуыд хъуыды кӕнын афтӕ. Примарӕрдӕм. Карчы бадуна. Хъуыддаг та уый мидӕг и, ӕмӕ сылгоймагӕн йӕ сӕйрагдӕр хӕс цы у? Мад совын? Мады совын. Цӕмӕй мад совай ӕмӕ дӕ цоты схӕссай, уый тыххӕй та цы хъӕуы? Цӕмӕй кӕстӕртӕ хорз цӕрой. Фӕлӕуу, фӕлӕуу. Ӕмӕ вӕййы афтӕ, ӕмӕ вӕййы афтӕ, ӕмӕ фӕзӕгъы чызг, зӕгъӕм, мӕн хъӕуы дзӕбӕх хъӕздыг, бонджын цардӕмбал, ӕрмӕст мын цоты кой мачи скӕнӕд, ӕз цӕрын мӕхицӕн. Юра, раст зӕгъгӕйӕ, Йосы сылгоймӕгтӕ сты тынг стӕм. Афтӕ чи фӕзӕгъы, уыдон. Уӕ фарн бирӕ, фӕлӕ мӕнӕн мӕ кӕстӕр куыд загътай, зоныс? Ӕмӕ? Ӕппындӕр ацы цардыл хъуамӕ дӕ зӕрдӕ макӕуыл дарай, хъуамӕ дӕхӕдӕг цӕуай размӕ ӕмӕ дӕхи ныфсӕй цӕрай. Та дын кӕстӕры хъуыды. Лада, уыдон нырыккон чызджытӕ афтӕ уынынц, цыма афтӕ сахуыр сты. Ахайдӕр лӕппу сын афтӕ куы дзура. Раст сты. Уый сӕ уый нӕлгоймӕгтӕ сахуыр кодтой афтӕ хъуыды кӕнын. Ома, мӕнӕ нӕлгоймӕгтӕ афтӕ зӕгъынц, ацы сылгоймӕгты хцайӕдтӕмӕ ницы хъӕуы. Мӕ чызджытӕ дӕр мӕгуыр кӕсынц ӕмӕ иуыл сахуыр сты. Сылгоймаг у нӕлгоймагӕн йӕ айдӕн. Нӕлгоймаг йӕхи куыд дары, сылгоймаг дӕр афтӕ уыдзӕн ӕмӕ ахӕм уыдзӕни. Люда. Юрӕйы зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы дӕ хъуыды. Юра, Люда. Махӕн та цӕуы. Стъӕлф сывӕрд. Стъӕлф сывӕрӕм, стъӕлф. Бӕзджын стъӕлф. О, зӕрдӕмӕ цӕуы. На, Люда, дӕ хъуыды дын бамбӕрстон, фӕлӕ хъуамӕ цавӕр уа нӕлгоймаг? Сылгоймаджы фарсмӕ. Иуылдӕр мӕ куыд ракастысты. Люда, цавӕр? Цавӕр хъуамӕ уа нӕлгоймаг? Фыссын. Ӕз дӕр ӕй фыссын. Фӕлӕ мӕ ирон Люда тынг зондджын у. Фыссын хъӕуы фыссын. Иу. Ӕппӕты фыццаг хъуамӕ зона Нарты кадджытӕ. Йӕхицӕн ӕмӕ йӕ бинонтӕн аргъ кӕнын. Хъуамӕ сыл зона аудын, йӕ цуры чи уыцы адӕмыл, ома заботиться усагау чи у. Хъуамӕ уа зӕрдӕхӕлар, йӕ зӕрдӕ хъуамӕ фӕлмӕн уа. Фӕлмӕн зӕрдӕ. Ӕмӕ уыциу рӕстӕг хъуамӕ уа уӕзбын. Стӕй хормаг хъуамӕ Юра, так, мӕнӕ уый размӕ цы загътон, уыдон ныхахгӕ, ӕз дӕр афтӕ хъуыды кӕнын. Мама, сӕ Лексусы нӕй ныхъхъус. На, ӕмӕ нӕ мӕ йӕ ныхӕстӕм зӕрдӕмӕ Мӕ дзы уыцы хабӕрттӕ куы дзы Лексус дӕр уыдзӕни. Хъуамӕ хормаг ма уа. А, Юра, ахыр-ахыр цай. Ӕмӕ уый хауы мӕнӕ хӕдзарыл, бинонтыл аудынмӕ афтӕ дарддӕр уӕд хормаг нӕ уыдзысты. Ӕмӕ уӕд Ладӕй дӕр афӕрсы, кӕд дӕ бафарста, уӕд. Ӕз? Ӕз ӕй бафӕрсон, нӕ Лада йӕ бафӕрсын. Дӕуӕн та ды та аргъ цавӕр нӕлгоймагӕн кӕныс? Ой, мӕ азты бӕрзӕндӕй ӕз зӕгъдзынӕн афтӕ. Ладӕмӕ дӕр дзӕбӕх бакӕс. Мӕ карӕн сылгоймагӕн хъуамӕ фарсмӕ уа ахӕм нӕлгоймаг, кӕцыйӕн йӕ бон уыдзӕн изӕрӕй ӕрбацӕуын мӕ зӕгъын. Билеттӕ райстон театрмӕ, цом ма бауайӕм. Цом ма рестораны ахӕрӕм. Кӕс ма, кӕс, уый дӕр та фыс. Юра, уыдон дӕр ахах кӕмӕн Иуылдӕр ма сӕ иумӕ Бафтау ма сӕ иуылдӕр иумӕ. Мӕ зӕрдӕ ӕрмӕстдӕр театртӕм ӕмӕ ресторантӕм йеддӕмӕ куы ницӕмӕ хсайа ахӕм. Фӕлӕ, фӕлӕ цӕугӕ Лексус акӕндзыстут, нӕ уыцы билет. Трамвай дӕр ацӕудзӕн. Театрмӕ ацмӕ сӕм фӕнды дӕр ац, фистӕгӕй дӕр ац. Ныхас кӕрӕдзиуыл. Трамвай цӕудӕу. Фӕлӕ вот ногӕй та запутаться скодтон. Нӕлгоймаг цахӕм хъуамӕ уа? Уӕвгӕ трамвай ретро у, уый Алы адӕймагӕн дӕр, алы сылгоймагӕн дӕр, нӕлгоймагӕн, сылгоймагӕн йӕ фарсмӕ цы адӕймаг уа, уый равзӕры йӕ зӕрдӕйы уагмӕ гӕсгӕ. Ӕвӕццӕгӕн, иу цавӕрдӕр хъуыддагмӕ не рцӕудзыстӕм. Алкӕмӕн дӕр йӕхи зӕрдӕйы, алкӕмӕн дӕр йӕхи цӕстӕнгас и. Юра, ды дӕхӕдӕг равзардзынӕ, чызджытӕ сымах дӕр уӕхӕдӕг уӕ зӕрдӕмӕ Ома, ӕмӕ ӕнӕмӕнг уый нӕу мӕхсаджын хъуамӕ уа, хъуамӕ уа мӕнӕ забота кӕй загътай, ахӕм. Уый у ахсджиаг у. Уӕдӕ. Разы дӕн сымахимӕ, разы дӕн, разы дӕн. Рекламӕйы афон нӕма ӕрхӕццӕ. Ӕгӕр бирӕтӕ дзурӕм нӕ Юра. Рауадзут ӕй. Кӕй кӕй уадзыс? Реклама. А, рауадзут ӕй, хорз, рауадзут ӕй. Дӕ зынгӕ хуысса сау рӕсугъд. Эх, мӕ хуызӕн сау рӕсугъдыл цавӕр зарджытӕ ис, уӕдӕ? Ныр цымӕ цӕуыл цин кӕныс? Сау дӕ, фӕлӕ рӕсугъдтӕ уый та дын чи загъта цымӕ? Хӕлина, ныууадз ма. Уыцы хӕлӕгӕй исты кӕндзынӕ, ныууадз ма. Дӕумӕ? Мӕгуыр дӕ бон. Уӕлӕмӕ дӕр, дӕлӕмӕ дӕр метр мӕрдӕг. Метр мӕрдӕг нӕ, фӕлӕ метр мӕрдӕгмӕ ма 10 сантиметры, 10, ныффыс ма 10. Ды та скъаппы хӕйрӕг. Цымӕ кӕм федтай бӕрзонд скъапп? Уымӕй дӕр раст. Ахӕм скъапп. Мӕнӕ адонимӕ бӕллӕх кӕрӕдзимӕ та фесты. Хорз ӕмӕ сыл бумбулитӕ нӕй, нырвӕццӕгӕн ацы студийы къуымтӕ пакъуытӕй байдзаг уаиккой. Ой, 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 раджы кӕнын, раджы кӕнын, цӕуынмӕ хъӕуы. Рӕсугъдтӕн зӕгъут ма, рӕсугъдтӕн ма афтӕ бадут. Афтӕ бадут, дард ма цӕут, ӕз ныртӕккӕ зындзынӕн. Ма мӕм кӕс афтӕ. Кашинка ам уадз, мачи адавӕд, ма мын ӕй ауӕй кӕнут, дзӕбӕх ут. Мӕ йӕ хуынчъытӕй кӕмӕдӕр Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн свидание ортӕ. Хӕлӕг ма кӕсард хӕлӕгӕй нӕу. Ницы хӕлӕг кӕны. Не грусти, не надо слез. Я к тебе приду, принесу букет из роз. Крепко обниму, жди меня, красавица. Лунной ночью жди, в тишине услыши мои спешие шаги. Жди меня, красавица. Лунной ночью жди, в тишине услыши мои спешие шаги. Фонари на улицах освещают путь, перестань же хмуриться. Скоро я вернусь, жди меня, красавица. Лунной ночью жди, в тишине услыши мои спешие шаги. Жди меня, красавица. Лунной ночью жди, в тишине услыши мои спешие шаги. Ты обиды не тая, двери отвори, я с тобой, любимая, буду до зари. Жди меня, красавица, лунной ночью жди, в тишине услыши мои спешие шаги. Жди меня, красавица, лунной ночью жди, в тишине услыши мои спешие шаги. Фӕлӕуу-ма, кӕдӕм цӕуыс? Кӕдӕм цӕуыс, зӕгъын? Кӕс-ма, куыд мӕ фӕуагъта. Дӕ дидинӕг дӕр мӕ нӕ хъӕуы. Ничи йӕм кӕсы, кӕс-ма. Ох, федтат, федтат. Бадгӕ мӕ куыд фӕуагъта, федтат, Алина. До свидания нӕ рауади. Цавӕр свидание ис? Ӕнхъӕлмӕ кастӕн мӕнӕ маршрутон такси кӕй хонынц. Ӕмӕ мӕ куыд фӕуагътой бадгӕйӕ? Шофыр? Шофыр, шофыр, уӕдӕ. Цӕй свидание. Не аййӕфтаис. Куыд ӕй нӕ хъӕр кӕны, свидание уыди уын Куыд фӕстӕ чи цыди? Мӕнӕ мыл Алинӕйы дӕргъӕн къӕхтӕ куы уаид, уӕд ӕй бӕргӕ аивтаин, фӕлӕ Чызджытӕ, свидани, свидани, цӕмӕ кӕнут фембӕлд, цы рӕсугъд дзырд у, уымӕ Уый Алина дзурыс, свидани, фембӕлд. Стӕй ма цы уый зонут, чызджытӕ, ай размӕ Ныртӕккӕ ацӕудзӕн. Маршрутон Чызджытӕ, чызджытӕ. Саутӕ буртӕ ӕмӕ лопъосы. Айразмӕ цӕуын маршрутон таксийы. Ӕмӕ ӕрыгон лӕппу нӕлгоймӕгты ныхмӕ на афтӕ ма бахъӕл сӕ ныхмӕ сдӕн, фӕлӕ нӕ уый зӕрдӕ цы бахъуыды кӕны, уый тыххӕй фӕдзуры. Ӕмӕ лӕппу чызгмӕ дзурмӕ, дам, зӕрдулик. Цы зӕрдулик у зӕрдӕмӕ? Зӕрдулик. Чызгмӕ дзуру. Зӕрдулик. Мадам зӕрдуль. Цӕуы зӕрдулик. Ӕмӕ цӕсгомы Адӕмы хсӕн ӕцӕгӕн уый нӕ фидауы, афтӕ куы дзурай. Ӕмӕ зӕрдулик, зӕгъгӕ, худгӕйӕ дзырдта. Уарзон чызгимӕ дзырдта. Сусӕгӕй дзырдта ӕви хъӕрӕй? Кодта, фӕлӕ ӕз фехъуыстон. Кӕд тынг хъуыстай? Уымӕй фарсмӕ бадтӕн, мӕ хъустӕ куыд сӕхгӕдтай. Зӕрдулик нӕ зонын, хер куы фехъуыстай. Мӕ йӕм афтӕ бакастӕн, мӕ зӕгъын, хер ирон лӕппу хъуамӕ зӕрдулик теттӕ дзура. Цӕстытӕ йын ӕй загътай. Уӕздан кастӕн бакодтай. Уӕздан хъуыды акодтон. Мӕнӕ нӕ фысджытӕй чи уыди, Юра, афтӕ куы фыста, Ирдӕм фӕзӕгъынц люблю-тӕ мӕ ласточкӕтӕ, уый ма, дам, дын ирон ӕвзаг мӕ зӕрдӕйы аб мӕ урс уӕрыкк цы рӕсугъд. Фӕлӕ мӕ зӕрдулик цы кӕны, уӕд уый дӕр Чи фыста, Уый у ирон Лик йӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы. Нӕ ликтӕ фӕсти. Уый та нӕ уый афтӕ замманай ном у нӕ зӕрдӕ. Цӕмӕ ма йӕ лик кӕныс? Ныууадз ӕй куыд у афтӕ. Зӕгъы, йӕ ликтӕм йӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕзди. Ӕмӕ лик нӕ цӕуы дӕ зӕрдулик. Мӕнӕ куыд фӕзынц. Мӕнӕ нал дӕр цӕуы, дыууӕ уды кӕрӕдзи уарзынт мӕ зӕрдуликтӕ сты, зӕрватыччытӕ Уымӕ зӕронд адӕмӕй дӕр фӕцӕгӕн. На, ома, Люда афтӕ зӕгъы, ома, адӕмы хсӕн уый рӕсугъд нӕу. Кӕрӕдзи мидӕг узурут, фӕлӕ сӕ тыххӕй дӕ иннӕтӕ ма хъусой афтӕ. Алина рӕсугъдӕй царды мидӕг дӕр мӕнӕ фӕндид мӕ зӕрдулик. Херей цы у? Уӕдӕ куыд? Юрий Камжон, кӕрӕдзимӕ афтӕ бакастӕм, разы стӕм иу ныхас ныл ис. Мӕ гӕсгӕ ацы чызг хъӕддзау дӕр ацӕуид. Цуаны Афтӕ бафарста, мӕ уӕртӕ фӕцӕуы. Железный дровосек. Кӕнӕ мӕнӕн мӕ цӕстытыл ауади, зӕгъӕм, уӕ фарн бирӕ, фӕлӕ мӕнӕ Люда уыцы схуынди фембӕлдмӕ ацыдтӕ, зӕгъгӕ, уӕд мӕнӕ афтӕ цыма Фыссын. Графикмӕ гӕсгӕ ӕрбацыди. Фыссын. План скодтам афтӕ. Мӕнӕ мын 10 минуты дыккӕгӕм хъуамӕ зӕгъа афтӕ, 10 минуты ма куы рацӕуа, та. Ма куы нӕ зӕгъа, уӕд сыстадтӕн мастӕн. Афтӕ хъуамӕ. Люда, ма зӕгъ ма, ӕмӕ раздӕр фембӕлдтӕ уыдис нӕ хистӕрты хсӕн? Ну, раздӕр нӕ цардтӕн гӕнӕн и ӕмӕ ныр кӕмдӕр о генетикон генетикон ӕгъдауӕй цыдӕр мысинӕгтӕ баззайынц, фӕлӕ мӕнӕ чингуыты цы кастыстӕм, уым мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы зонут. Раздӕр дзырдӕн зӕгъӕм хъазты мӕ ӕрыгон сылгоймаг, нӕлгоймаг мӕ иу кӕрӕдзиимӕ ныхас кодтой цӕстӕнгасӕй, бакастӕй. Уый цы рӕсугъд у мӕ куыд рӕсугъд у. Науӕд иу сымах свиданитӕ кӕй хуын фембӕлдтӕм иу рӕтӕккӕ. Мӕ иу чызг йӕ дурынимӕ рцыди донмӕ, мӕ иу лӕппу дӕр цыма ӕнӕнхъӕлӕджы бӕхыл фӕцӕйуади. Мӕ иу йон кӕрӕдзи, йон иу цыма кӕрӕдзи ӕнӕнхъӕлӕджы ауыдтой афтӕ, фӕлӕ-иу аныхӕстӕ кодтой кӕрӕдзимӕ цӕстӕнгасӕй. Ой, ой, мама Дӕ кӕлмӕрзӕнтӕ. Кӕлмӕрзӕнтӕ та вообще фенут ма дарддӕр. Хъус, хъус ардӕм, уый ӕрмӕст уӕййаг хъуамӕ ма уа. Фӕлӕ афтӕ дӕхиуыл куы рбатуа, дын афтӕ кӕрон сцырын кӕ, уый зӕгъ, мӕнӕ цыдӕр нысан у, зӕгъгӕ, мӕнӕ нӕ уыныс дӕлгоммӕ ныхӕстӕ цӕстӕнгасӕй. Мама, закручивать мне авто, мне авто. Ӕз дзы ахӕм кой нӕ Хицауӕн ын загъ, ӕз ын рецепт дӕттын. Цы хъуыддаг и, цы? Ӕз та ма цыма... Ӕнӕ афтӕмӕй йӕ уарзон дӕр байсдзӕн. Лада! Зынг бандзӕрстай. Ахӕм у. Хорз ма мын нӕй Зынг зӕгъынӕй ком нӕ судзы, ма тӕрс. Ӕз та цӕуыл ахъуыды кодтон, афтӕ зӕгъыс цӕстӕнгасӕй, нӕ? Раздӕр-иу. Хер ма ахъуыды кӕнут нӕ дуджы цӕстӕнгасӕй. Бирӕ чызджытӕ цавӕр цӕстӕнгӕстӕ Ӕвӕццӕгӕн мӕ зынтӕ. Ӕвӕццӕгӕн мӕ нӕ дуджы нӕ рауадаид цӕстӕнгасӕй бамбарын уый тыххӕй мӕм. Ахӕм нала, иуӕй-иу хатт ахӕм нала цӕстӕнгас вӕййы, мӕ куыд бамбӕрстон. Цӕстӕнгасӕй дын исчи фӕтарст? Мӕн афтӕ бирӕ кӕм вӕййынц, нӕ? Ӕмӕ тынг-тынг бирӕ чи фӕдзуры чызджытӕй, ома мӕ мӕнӕ мӕ феной, мӕнӕ мыл цӕст ӕрвӕрой, уыдоныл цӕст никуы рвӕрынц, цӕст ӕрвӕрынц ӕнцад, сабыр, йӕхицӕн чи фӕбады, мӕнӕ Людӕйы хуызӕн. Ӕз бирӕ дзурын абон. Ӕнцад Алинӕ бады мӕнӕ уӕзданы. Алинӕ абон цы кӕныс? Мыййаг мыл зон йӕ цӕст исчи куы рвӕра. Фӕлӕуут ма, ныр Юра йӕхи расай-басай кӕны, фӕлӕ ды цавӕр чызгыл ӕрбӕрдзынӕ дӕ цӕсты Ого-го, заманай фарст. Махмӕ скодтай дӕ фарст, фӕлӕ... Мӕнӕ ӕппӕты къаддӕр чи дзуры. Куыд фӕзӕгъынц, действует. Действует, Алина. Аив. Аха, уӕддӕр, дам, нӕлгоймаг цӕстӕй уарзы. Ма афтӕ у, кӕдфӕнды дӕр. Уымӕ сфыццаг нӕ дӕн, сфӕстаг нӕ дӕн. Химӕзылд. Аив. Хӕдӕфсарм. Ермӕ та афтӕ кӕсы. Фембӕлд ӕрмӕстдӕр нӕлгоймаг ӕмӕ сылгоймаг хсӕн нӕ вӕййы. Ерма ӕмбӕлттӕ дӕр куы вӕййы, уӕддӕр ӕмбӕлд нӕхи нӕ уый фембӕлд. Хиуӕттимӕ. Фӕлӕ утопка арӕх фембӕлд ӕмбӕлттимӕ. Ну, ныр дӕр ӕмбӕлд нӕу. Ныр дӕр афтӕ куыстӕм бахатыр. На, ӕцӕгӕй дӕр мах цыппар ӕмбал стӕм арӕх скӕнӕм мӕнӕ девичник кӕй хонынц, ахӕм ӕмбӕлттӕ. Куы иу хӕдзары, куы иннӕ фатеры куыртык, куы афтӕ. Фехстай? Цы кӕныс иу? Ницы, ницы. Хорз ӕгъдау у. Цыдӕр тызмӕг каст нӕм кӕныс. На, мӕнӕ хӕлӕртты кой куы кӕнӕм, уӕд мӕнӕн не нтысы тынг арӕх ӕмбӕлын. Бонизӕрмӕ куысты куы бадай, уӕд афтӕ вӕййы. Афтӕ у. Уӕвгӕ хӕлӕрттӕ дын бирӕ Ӕз ӕй тынг ӕмбарын. Бирӕ не сты. Бирӕ нӕ? Бирӕ не сты. Ӕмӕ уыдон хъуамӕ бирӕ ма уой. Аргъ кӕмӕн кӕнын, цӕгӕр уыдон ма Цал азы сты дӕ демӕ? Бирӕ. Бирӕ? Бирӕ. Нӕ банымайдзынӕн бирӕ. Уымӕ Юра, фӕлладуадзӕн бонтӕ цӕмӕ вӕййы? Фӕлладуадзӕн бонтӕ мӕ никӕй фӕфӕнды уынын. Ӕмбалды дӕр нӕ аны? Нӕ, ӕмбӕлттӕн о радих кӕнын мӕ бон у, фӕлӕ иуӕй хатт афтӕ вӕййы ӕмӕ адӕймагмӕ дзурын дӕр никӕй мӕ фӕсты. Перезагрузка кӕй хонцу йӕм вӕййы ног къуыримӕ. Ладӕн цас ӕмбӕлттӕй, мӕнӕ сирчытӕ, мӕнӕ диссӕгтӕ. Бирӕ уарзын. Дӕуӕн бирӕ. Афтӕ бирӕ дӕр не сты. Оксана, Марина, Алана, Дзерат, Алла. Алина, афтӕ нӕ зӕгъыс бирӕ ӕмбӕлттӕ. Цыма ӕмбӕлттӕй бирӕ нӕ вӕййы цӕрӕнбонты мӕ махӕн Цыдӕр ын радзурӕм, мах куы фембӕлӕм чызгӕмбӕлттимӕ, уӕд афтӕ кӕнӕм. Ферох ма кодтон Вика, Вика. Вика, Вика, бахатыр кӕн, Вика. Тотыккаты Вика дӕр ма кӕнут, та ма ферох. Вика, дӕ саламтӕ дарддӕр зӕгъон. О, зӕгъ. Куы фембӕлӕм, уӕд афтӕ райдайӕм. Куыд вӕййы чызджытӕ искӕй кӕй... Ма цы схъӕр кӕн. Чи куыд кӕм кӕимӕ, нӕ? Ма афтӕ дарддӕр мӕ фӕстагмӕ куыд фӕзӕгъӕм, уый зӕгъ, махӕй хуыздӕр нӕй. Ой, нӕ кӕронбӕттӕн Сымахмӕ гӕсгӕ. Хатдзӕг скӕнут. Масын, ма тынг Масы йӕхи чи нӕ уарзы, уый стӕй дӕр дам нӕ уарзы. Ма йедта дын куыд вӕййы перезагрузка? Вот Уый та цыл перезагрузка. Мӕн афтӕ нӕ загъта, бафӕллай ӕмӕ йӕ никӕй фӕнды фенын. Вот цы фӕкусыс. Фӕлӕ йӕ рацыран хъуамӕ ахӕм ныхӕстӕ фехъусын ӕнхъӕл ӕмӕ йӕ чиныг фӕкӕсын йӕ исты. Уӕдӕ куыд рӕстдзинад? Ӕз уарзын уынджы атезгъо кӕнын. Стӕй куы рталынг уа, уӕд. Ӕз ма зонын, ды сисыс нӕ уынгты къамтӕ. Рӕсугъд цӕрӕгъ. Вӕййынц хӕдӕгай. Уый дӕр уарзын. Чызджытӕ федтат сӕ, нӕ? Хӕфсыты мӕ уызынты ӕз дӕр сӕ федтон. Уый дӕр уарзын, о, фӕлӕ фӕлӕ мӕнӕ мӕ царды нысан скӕнон, зӕгъгӕ, ахӕм. Юра махимӕ куы нӕ куыстаид, уӕд та, ӕвӕццӕгӕн, къамисӕг, нӕ? Хӕдӕгай, выставка дын нӕ уыдзӕн? Выставка? Алинӕйы къамтӕ дӕр сисдзӕн. Чи мын дзуры, ахӕм адӕм ис, ома равдис сӕ. Фӕлӕ Ома дын ӕгӕр бирӕ сты уже. Кӕс, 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 равдыстмӕ, равдыстам саразут, дам сӕ исчи балхӕндзӕн. Тынг дзӕбӕх къам. Мӕ дын сӕ дӕхи ӕрвитдзынӕ. Юра, равдыстмӕ куы цӕуон, уӕд ӕрмӕстдӕр мӕ Уый нымайы фыдӕн. Мӕнӕ ацы кӕлмӕрзӕн бӕх. Чызджытӕ реклама ӕрбацӕуы ӕрвӕрмӕ. Мӕ реклама. Реклама, все. Все. Мӕнӕ мӕ куыннӕ уадзы. Мӕнӕ дӕ куыннӕ уарзы. Алина, цӕмӕн дӕ ды Алина? Цы, фӕлӕуу-ма, цы? Фӕлӕуу-ма, ӕваст ма фӕныхс. Мӕн фӕнды актрисӕ уӕвын, фӕлӕ мӕ ничи уыны, ӕз ӕй не мбарын, цӕуылнӕ мӕ никӕдӕм исынц, уый. Мӕнӕ ма кӕс, Ромео, цӕмӕн дӕ ды Ромео, фӕлтау мӕ ныххурх кӕн. Фӕлӕуу, Алина, фӕлӕуу-ма, Фыццаджыдӕр дын уый зӕгъынмӕ хъавынмӕ, дӕ хурхгӕнӕг дӕумӕ кӕд сгӕпп кӕндзӕн, куыд дӕ хъуамӕ ныххурх кӕна? Дыккаджы та, уый уыцы спектаклӕй нӕу Дездемона, Дездемона. Фӕлӕуу, кӕс. Дездемона! Цӕмӕн дӕ ды Дездемона? Алина! Цӕмӕн дӕ ды Алина? Байхъус-ма. Фыццаджыдӕр уал ды райстаис пьесӕ ӕмӕ йӕ бакастаис. Уый дӕр та уырдыгӕй нӕу. Цом-ма, ныртӕккӕ нардыгӕй дӕр атӕрдзысты, рацу-ма. Ракӕс-ма, иунӕг театр дӕр ма йӕхимӕ нӕ хоны. Уымӕн ӕмӕ нӕ зоныс пьесӕ. Схорз у уалдзӕг ӕрбахӕццӕ, ӕмӕ та цӕхӕрадоны тӕф мӕ зӕрдыл ӕрбалӕууыд. Лады, раст ма зӕгъ, фӕстаг хатт ма цӕхӕрадоны кӕд уыдтӕ? Дӕ зӕвӕтджын дзабырты. О, хӕрзӕвӕтджынтӕ мӕм ам нал хауынц дзабыртӕ, фӕлӕ ма цӕхӕрадонмӕ сӕ фӕцӕйцӕудзынӕн, цы фӕдзурыс ды дӕр? Фӕлӕуут, та сымах фӕуд кӕрӕдзийы сӕрхъуынтӕ тонынмӕ. Уӕвгӕ дзы дӕуӕн ницы рауайдзӕн. Кӕс-ма, уый дӕр мын куыннӕ бахахх кӕнай. Цӕй, фесты сӕ ацы дыууӕ кӕрӕдзимӕ дӕр нӕ фӕразынц, иумӕ куы фенцод та сын исти нӕ фӕфӕразы. Мӕскуы фӕзӕгъын, уӕд мӕ хъуыры куы абадут, цал стут, уалӕй. Ома, сылгоймаг рагуалдзӕджы хуызӕн хъуамӕ раив-баив кӕна. Ох, исчи ма у Сейшелтӕй ма уын исчи уӕ зӕрдӕ куы балхӕнид. Мӕнӕй ма-иу райдайӕнты сын сӕ зӕххытӕ картофӕй байдзаг кӕндзынӕн. Ныссадздзынӕн дзы. Фыхлӕхурӕг картофмӕ ӕрхъуыди се цӕхджынтимӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ уӕртӕ нӕхи цӕхджынтӕ ӕрбацӕуынц. Цымӕ сӕ загъд-замана кӕронмӕ рхӕццӕ ӕви? Юра, зӕгъ-ма, дӕ чиныгдоны чингуытӕ мӕнӕ пьесӕтӕ кӕм и, афтӕ дарддӕр мын ма Ленинградмӕ закӕса. Фӕлӕуут, райдыдтат ныр актрисӕйы митӕ кӕнын ӕви нырма ӕцӕгӕй дзурут? Хъулаты, Малаты Станиславский, нӕ ныл уӕндон сӕй. Не ууӕндын. Цӕй ды дӕр мыййаг кӕд Таутиаты Соламан нӕ дӕ бауадз чызджыты сӕ аивады фӕндагыл цӕуын. Ацы студийы актер арӕхӕй мӕ сӕр зилын райдыдта. Цӕй-ма, цы кӕны актер тынг хорз куы. Над афтӕ та йӕхи нӕ? Алина афтӕ нӕ фӕзӕгъыс йӕхицӕй ппылы. Кӕдфӕнды дӕр. Рӕсугъдгӕй сценӕйы куы уыдтӕн, уӕд-иу мын ацы ахӕм кӕлмӕрзӕн уыдтӕн, фӕлӕуут ма. Мӕ зӕрдыл уже фӕрысти дӕ косынкӕимӕ. Афтӕ ма дӕр. Иу рӕстӕг спектаклы тыххӕй уын радзурон. Мӕн ам нӕхимӕ нӕ лӕппутӕй куыста иу. Йӕ дӕсныйад актер у. Ӕмӕ кӕддӕр мын афтӕ зӕгъы, Отеллойы, дам, хъазыдтӕн. Ӕз ныр йӕ кармӕ гӕсгӕ Отелломӕ ницы бар дары. Ӕмӕ кӕмӕндӕр ӕй дзырдта, ӕвӕццӕгӕн, йӕхӕдӕг дӕр кӕддӕр, ӕмӕ йыл нӕ баууӕндыди, кӕмӕн ӕй дзырдта, уый. Ай ныцъцъӕх и, нӕ, хъазыдтӕн, хъазыдтӕн, зӕгъгӕ, ӕмӕ йӕм уый дӕр фӕцырд и, уӕд ӕмӕ, дам, дзы кӕй ролы хъазыдтӕ, цы, дам, дзы хъазыдтӕ. Ӕмӕ уӕд, ӕвӕццӕгӕн, лӕппу йӕхӕдӕг дӕр фембӕрста, нӕ йыл ууӕндынц, уыимӕ дын афтӕ кӕлмӕрзӕны ролы. Мӕ уарзондӕр спектакль. Мӕнӕ Ладӕйӕ фӕрсӕм арӕх вӕййы мӕ гӕсгӕ Лада спектакльты афтӕ дӕр. Ӕз бирӕ спектакльтӕ уарзын кӕсын, трагеди дӕр уарзын, комеди дӕр уарзын. Фылдӕр та? Афтӕ адӕймаг гыццыл куы афӕллайы, уӕд ӕй в комеди хъӕуы, фӕлӕ ахъуыды кӕнын кӕм хъӕуы, уым та, ӕвӕццӕгӕн, Трагеди. Трагеди, нӕ? Стӕй мӕнӕ спектакльмӕ куы бацӕуын, мӕ, зӕгъӕм, исты уӕззау хъуыдытимӕ куы нӕ рацӕуын, уӕззау кӕнӕ исты философон хъуыдытимӕ, уӕд цыма раст спектакль дӕр нӕ уыдтӕн, афтӕ мӕм фӕкӕсы. Ӕцӕг, ӕцӕг. Ой, ды дӕр афтӕ дӕ, нӕ, Алинӕ? Ӕмӕ цавӕр спектакль федтай ӕрӕджы? Цавӕр спектакль кой кӕныс? Театрмӕ куыд фӕцӕуын зоныс? Куыд, куыд, куыд? Дӕхи хъуамӕ саразай, ӕмӕ дӕ иууылдӕр феной, ой дын цыд. Ӕндӕр хъуыдытӕ. Мӕнӕ дӕхи куы нӕ саразай, дӕр дӕ фендзысты. Мӕнӕ цы зӕвӕтджынты кой кодтон, уыдон, ӕвӕццӕгӕн, Алинӕйыл хуыздӕр сфидауиккой. Ладӕйы зӕвӕтджынты Алинӕйыл театрмӕ. Уӕдӕ мӕныл хъӕууон хӕдзарады цавӕр зӕвӕтджынтӕ фидауынц? Нӕ, уӕвгӕ, уӕвгӕ. Мӕ зӕвӕттӕй сын ногӕй хуым бакӕндзынӕн, ӕвӕццӕгӕн, сӕ быдыртӕ уӕд. Хуым сӕмӕ афтӕ садзгӕ-садзгӕ цӕудзӕн. Ма хъуыды кӕнут мӕнӕ фыццаг Фермертӕ, сымах ницы фехъуыстат, кӕннод та зынаргъ уыдзӕнис мӕ лӕггад. Хъуыды кӕнут, Вовга, фыццаг спектакль кӕд бакастыстут, цал азы уыл цыди? Ӕз ӕй нӕ хъуыды кӕнын. Ӕз цы хъуыды кӕнын, ӕз ма гыццыл чызг уыдтӕн. Согой? Ӕмӕ радзурма. Горӕтмӕ не ссыдыстӕм, фӕлӕ уый нӕм скъоламӕ ӕрцыди сабийы театр. Мӕ бонӕй-бонмӕ хъуыды кӕныс, Саби, ома Райдайӕн кълӕстӕм цыдтӕн. Мӕ спектаклы ном дӕр хъуыды кӕнын. Ищи и найдешь. Ссардтай? Уымӕн ӕмӕ агурын абон дӕр ма. Махмӕ хъӕумӕ ӕрластой Сола ӕмӕ сӕйраг ролы хъазыдис уӕддӕр ма Цӕргӕсты Дзамболат. Ме мын афтӕ бацыдтӕн, уый мӕ куыннӕ бамбара, афтӕмӕй гыццыл мӕ къух андзӕвыдтӕн ыл, ома мӕ гыццыл чызг уыдтӕн, хӕрз гыццыл. Люда афтӕ зӕгъыс, ӕз мӕ фыццаг спектакль хъуыды кӕнын, зӕгъгӕ, фӕлӕ ӕз ӕппӕты фылдӕр кӕмӕ бакастӕн, ӕппӕты фылдӕр хатты. Фӕлӕ, Юра, мӕ фыццаг спектакль Дӕхӕдӕг кӕм нӕ хъазыдтӕ, ахӕм. О, мӕхӕдӕг кӕм нӕ хъазыдтӕн, ахӕм. Нӕхӕдӕг иууылдӕр мӕн ахӕм цард ӕркодта, ӕмӕ дзы нӕхӕдӕг цыма актертӕ стӕм, иууылдӕр афтӕ мӕм кӕсы. Фӕлӕ ӕз хъуыды кӕнын, ӕппӕты фылдӕр хатт кӕмӕ бакастӕн, уыцы спектакль. Уый уыди мӕ усы мад, Саламты Къола, Алла, Фидараты Альберт ӕмӕ Малхъарты Зӕлинӕимӕ. Уыцы уыцы къордимӕ фараст хатты йӕ федтон. Афтӕ федтай, ома азтӕ ӕрмӕстдӕр видеоӕрмӕг. Мӕ дӕхӕдӕг кӕй хъазыдтӕ, уый кой цӕуылнӕ кӕныс? Афтӕ дӕр Уый кӕддӕр хабӕрттӕ уыдысты, Уый уыдис диссаджы спектакль. Юра. Кӕм уыди уый? Радзур ма, Лада, махӕй нӕ зонӕм. Лӕппу, лӕппу ӕви мӕнӕ зӕронд лӕг? Лӕппу. Усгур. Усгур? Эльбрус. Эльбрус, усик. Ӕмӕ уыцы фараст хаттӕй йӕ дыууӕ хатты федтон барвӕндонӕй. Мӕхӕдӕг бацыдтӕн. Фӕндыди мӕ ме мбацыдтӕн. Авд хатты та мӕ бакодтой тыххӕй. Цӕмӕ тыххӕй? Тыххӕй, зӕгъгӕ, сом театрмӕ. Кӕйдӕр фӕрсомӕ. О, сом театрмӕ, сом. Ӕмӕ иу театр дуармӕ фӕрсмӕ нӕ бакодтон, кӕмӕ цӕмӕ цӕуӕм, цы фендзыстӕм, уый тыххӕй. Мӕ та иу театр дуармӕ куы рбахӕццӕ стӕм, уӕд цӕмӕ кӕсӕм, цӕмӕ цӕмӕ ӕрбацыдыстӕм, та мӕ усы мад. Авд хатты. Авд хатты. Авд хатты. Дыууӕ хатты барвӕндонӕй авд хатты. Федтай мӕ дам ын ӕмбӕлттӕ нӕй. Йӕ ныхӕстӕ йын зонын, сӕрӕй къахмӕ. Кӕм цы репликӕ уыди, уыдон иууылдӕр ӕххӕстӕй зонын. Мӕ ныр федтай мӕнӕ ныртӕккӕ дӕр ма куы Ныр дӕр ӕй федтон. Ӕмӕ уӕдӕ цӕмӕй нӕ бауырна? Радзур ма дзы иу Мӕн Алинӕ куыд дзырдта. Цӕмӕй нӕ бауырна? Зӕгъӕм, кӕцы ранӕй? Кӕцы уа, дӕ уарзон? Ӕз дзы уарзтон мӕнӕ Фидараты Альберты сурӕт Олимпиада Тепсариконы мидӕмӕ куы фӕцӕйкодтой, мӕ афтӕ куы загъта, Хуыцау ӕвдисӕн, сӕхӕдӕг мӕ ӕрвитынц. Кӕсасы дзӕбӕх. Юра, заргӕ дӕр дзы кодтат? Заргӕ дӕр дзы кодтам, фӕлӕ фыст уыдысты уыцы ныхӕстӕ. Азӕрдӕ Шерин. Хӕрзрӕджы та бакастӕн Король Лир, уымӕ. Ӕмӕ дзы баззадтӕн тынг разыйӕ, стӕй иуцасдӕр мӕ мӕ бон уый зӕгъын нӕ уыд, ӕмӕ ирон сценӕйыл ахӕм ӕнахуыр конд спектакль фендзынӕн, зӕгъгӕ, цы сценография, цы рухсытӕй, цы хъуыдыйӕ. Юр, реклама. Кӕд исчи ирона... Кӕм и кӕм камера? Кӕд исчи иронау не мбары... Кӕдӕм кӕсон? Кӕд исчи иронау не мбары, уӕд табу ӕфсир бацӕут театр ӕмӕ ӕз тӕлмац кӕндзынӕн. Дӕ кӕлмӕрзӕны дӕ нӕ фендзысты уӕддӕр. Мӕ кӕлмӕрзӕны тӕлмац кӕндзынӕ, мӕ кӕлмӕрзӕны тӕлмац кӕндзынӕ. Хей, нӕ уырной та не статустӕм бакӕсӕд. Мӕ гӕсгӕ ма атӕрдзыстут иннӕ хатт. Нал ӕрбацӕудзынӕ ардӕм. Хуыцау ӕркӕсдзыстӕм ардӕм. Кӕд кӕлмӕрзӕн уа, уӕд нал ӕрбацӕудзынӕ. Ницуал дзурын. Иу хатт та уыдтӕн, иронау чи не мбары, ахӕм адӕймагимӕ уыдтӕн. Мӕ бадти тӕлмацмӕ хъусгӕ. Уый кӕд уыди? Фӕлӕ дзы уӕд Берозты Алинӕ. Нӕма, нӕма, фӕлӕ абон куы уыдаид, уӕд йӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдаид. Чи, Алина? Ну, тӕлмац куыд кӕнынц, ой. Юра ӕмӕ чызджытӕ ӕппындӕр нын рӕстӕг куы нӕ вӕййӕм, афтӕ ацу ӕмбырдӕй театрмӕ бакӕс, Ӕцӕг, ӕцӕг. Театрмӕ дӕхи саразыны фадӕттӕ ма уӕд. Гъерой цӕй цард у? Кӕдӕм саразай дӕхи, уыдон ма уӕд. Ой, Алина, мӕ дӕуты рауай, мӕнӕн ахӕм зындзинӕдтӕ нӕй. Ӕз арӕх фӕцӕуын театрмӕ, тынг арӕх театрмӕ. Арӕх вӕййын театры, ӕмӕ дзы цы фӕкусыс цымӕ? Алина, цы фӕкусын, уый фӕкусын, бамбӕрстай? Ома ницы. Цы ницы? Куыд ницы? Уӕдӕ цы? Ницы зӕгъын, ӕмӕ фӕкусын, ӕз ацӕуын театрмӕ ӕмӕ бакӕсын спектакльмӕ. Ды та кӕд вӕййыс спектакль? Ермӕ дузе мӕсты кӕныс. Ды дӕр мӕ мӕсты кӕныс, бамбӕрстай мӕ, мӕ мӕсты кӕныс. Цафӕрдӕ цаф. Мӕнӕ ма сӕм кӕсут, кӕрӕдзи Сӕттимӕ бадти ӕцӕг сылгоймӕгтӕ. Кӕрӕдзи хӕрынмӕ та фесты. Ома кӕд театрмӕ нӕ цӕуӕм, уӕд нӕм театры йӕхӕдӕг ӕрбацӕудзӕн. Цӕуыл кӕрӕдзи хъуынхъис хӕрут? Ӕцӕг? Ӕцӕг. Бакӕсын. Мӕнӕ. Баба, ам цытӕ цӕуы, ам? Цытӕ цӕуы, цытӕ цӕуы? Ӕртӕккӕ дын бамбарын кӕндзӕн. Уарбан, афтӕ дын загътон, хӕдзар къӕсӕрӕй дӕ фындз дӕр ма дар, зӕгъгӕ. О, загътай, баба, загътай. Фӕлӕ ахӕстоны куы нӕ дӕн. Хъӕубӕсты де сти федта? Федта! Федта, баба! Куыддӕр нӕ фыдӕлты мӕсыгӕй рахызтыстӕм, уӕд ныл иу лӕг хӕрхӕмбӕлд фӕци. Куыддӕр нӕ уыдта, афтӕмӕй хъӕумӕ алыгъди. Йӕ дзабыртӕ дӕр уым ныууагъта, баба. Иу йеддӕмӕ нӕ уыди. О, ӕмӕ хорз, ӕмӕ хорз, ӕмӕ хорз, ӕрӕбыл лӕппу. Цы, баба, нӕ хъӕубӕстӕимӕ мӕ сӕн цӕуылнӕ зонгӕ кӕны? О, уыздон хуыздӕр цуыл архайын лӕппу дӕуӕн. Дуарӕхгӕдӕй бадын хуыздӕр цӕмӕй у? Байхъус ма мӕм, лӕппу. Баба, мӕ ном Чермен хуыйны. Иу хатт ма мӕм мӕ номӕй дӕр сдзур. Ӕрбад ма, хъӕрмӕ кӕсӕг, хъӕрмӕ ӕрбад, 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 ӕрбад. Йӕ ду, лӕппу. Баба? Йӕ ду, уым дын дӕ мад ницы фӕдзӕхста Занзибары? Фӕдзӕхста. Цы дам? Фӕдзӕхста. Дзырдта Чермен. Дӕхи, дам, хъарм дар. Ирыстон, дам, Африкӕ нӕу. Уымӕй раст загъта. Фӕлӕ ма ӕндӕр ницы. Цыдӕртӕ ма дзырдта, нал сӕ хъуыды кӕнын, баба. Цы мгъуыдмӕ дӕ рауагъта, цы мгъуыдмӕ лӕппу, ey? Мгъуыд цы у, баба? Мгъуыд нӕ дӕ, мгъуыд цы дӕ уымӕй. Цы рӕстӕгмӕ зӕгъӕн дӕ рауагъта, ха? Ӕгӕр зӕгъын куы афӕстиат уай, ам лӕппу, ей, дӕ мады зӕрдӕ дӕм ӕхсайдзӕн. Мад уӕддӕр мад у, лӕппу, ей. Баба, нӕ дӕ мбарын. Бар йӕ ду. Кӕдмӕ дӕр райсон билет? Билет? Кӕдӕм, баба? Куыд кӕдӕм? Африкӕмӕ, Занзибармӕ. Баба, ӕмӕ ӕз Африкӕмӕ цӕуинаг нал дӕн. Цы кодтай? Фӕлӕ лӕппу, уый та куыд нал дӕ? Куыд нал? Мӕ мамӕ тӕрсын кӕ дӕ хорзӕхӕй. Дӕ мад та, дӕ мад, дӕ мад, зӕрдӕ дӕ сӕдзӕн, иунӕгӕй куы баззад, уӕд куыд уыдзӕни? Баба, мӕ мад мын нӕ ракуымдта. Уый мын загъта, Чермен, ды, дам, дӕ ирон лӕппу, ӕмӕ фӕцу дӕхи хуызӕттӕ кӕм цӕрынц, уыцы Ирыстонмӕ. Ӕз дӕр мӕ ӕрбацыдтӕн. Ам иуылдӕр дӕ хуызӕн сты, нӕ? О, баба! Баба, цӕуыл тыхсыс? Цӕуыл дӕм тыхсыс? Дӕуыл тыхсын, дӕуыл зын дын куы ам, зын лӕппу. Цавӕр зын, цавӕр? Ӕз, ӕз дӕуӕн цы хуызӕн фырт уыдзынӕн, уый куы зоныс. Кусдзынӕн, дардзынӕн дӕ. Мӕнӕ нӕ хӕдзар дӕр бацалцӕг кӕндзынӕн. Эх, бӕргӕ. Ӕмӕ ма дзы баба чындз дӕр фендзынӕ, чындз! Чындз и? Чындз! О, уӕдӕ нӕ хӕдзарвӕндаг адарддӕр кӕнын нӕ хъӕуы. Уӕдӕ? Ды тыхсгӕ дӕр ма кӕ, баба. Ыс Хъаныхъуаты мыггаг ӕрдӕгыл аскъуыйын нӕ бауадздзынӕн. О, мӕ уый бауадз, ӕмӕ нын чысыл Африкӕ сараздзыстӕм, нӕ? Дӕ хъӕбулы хъӕбулы пис-писӕй дӕ хӕлаф хус дӕр нал кӕндзӕн. Хус, баба! Пис-пис нӕ дӕ пис-пис. Мӕнӕ афтӕ-иу сбаддзыстӕм фӕскуыст, нӕ цӕст-иу нӕ бирӕ бинонтыл ахӕсдзыстӕм. Ӕмӕ лӕгмӕ зарын куы нӕ рцӕудзӕн, зарын. Уӕдӕ мӕ бонӕй уон, заргӕ дӕр ма кӕндзыстӕм. Баба! Баба! Хъуыды ма кӕныс, Африкӕйы-иу куыд зарыдта? Мен ды та цы зоныс? Сидом! Баба! Африкӕйы дӕ зарджыты кой алы бон дӕр кодтой. О, цӕй. Мӕнӕ дам-иу афтӕ слӕууыдтӕ, ӕмӕ дам Телата дам байуӕрстай уӕрӕйдӕ. Баба, афтӕ дӕ арынмӕ. Алцӕмӕ дӕр хорз арӕхсы. Ӕмӕ дӕ иумӕ дыууӕ хъӕлӕсӕй. Телата дам байуӕрстай уӕрӕйдӕ. Лӕппу, лӕппу, мидӕмӕ, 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 рӕвдзӕ. Мидӕгӕй азарӕм. Мидӕгӕй, о, иу фӕстӕ, иу фӕстӕ зардзыстӕм. Баба. Ахиз ма, зӕгъ, мидӕмӕ аходын, мӕнӕ кӕ аходын. Цавӕр аходын? Ну, хъайла, хъайла. Хъайла. Цал айкӕй? Ӕртӕ, ӕртӕ, ӕртындӕс, ахиз ма уал, мидӕмӕ, ахиз ма, зӕгъ, мидӕмӕ. Владимир Бимболатович! Барис, куыд барис, мидӕмӕ, мидӕмӕ. Ӕмӕ иунӕгӕй дӕ в моменте. Иунӕгӕй дӕн. Цӕстӕй хорз нал дӕ цыдӕр у. Нӕ Молодя, уӕ хӕдзарӕй цыдӕр зарӕг хъуысти. А, зарӕг зӕгъыс. А, мӕнӕ один остался, совсем один остался, да? Уый ӕртӕ радио уыди. А, мӕнӕ дыууӕ къуырийы чи нӕ кусы, уыцы радио кой кӕныс, Ладе. Скуыста та, скуыста та Барис. Дӕуӕн дӕ радио куы куыстаид, уӕд ды дыууӕ хабары зыдтаис. Цы уыди? Во-первых, мын Андиев полуфиналмӕ рацыди. Дыккаджы та мын ардӕм ӕрбакӕс, адон сты. А, ды дзабырты? Барысбийы дзабырты ӕмӕ сӕ кӕм ссардтон, Ладе? Кӕм, кӕм? Уӕ мӕсыджы раз, мӕнӕ сау хӕйрӕджы кӕм федтон. Ӕмӕ дын... Сау хӕйрӕг. Хъайла цӕттӕ у. Дӕ бон хорз! Дӕ бон хорз! Барис, скодтай? Алы боны гас нӕм цӕут. Стаканч. Ницы, Ладе. Дзӕбӕх ма мӕм ӕрбакӕс. Дӕ цӕстыл та цыдӕр ауади. Рауай ма, рауай. Кӕдӕм ма кӕныс? Никӕдӕм цӕуын, Ладе. Дзӕбӕхтӕ кӕнон, мӕнӕ диссаг, цал хатты Цӕй ма, Ладе, сомы куы бакодтон, мӕ къухмӕ дӕр ӕй никуы райсдзынӕн, зӕгъ. Дӕхи хама, мӕхи къухӕй, мӕхи къухӕй. Куыдтӕ? Ладе! Иуздӕр ма мын зӕгъ, мӕнӕ куырд ме рдхорд, куыд ме фсымӕр, куыд комсомолец комсомолица. Ау, моменте рдӕбоны хӕдзарӕй ничи ракасти. Кӕм, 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 дӕ цӕстытыл цыдӕр уайы, зӕгъын, дӕ цӕстытыл. Чи дзы хъуамӕ ракса? О, ды афтӕ зӕгъыс, ды никӕй федтай. Мӕнӕ ӕз дӕм дӕ фарсмӕ дӕн, Барис. Мӕ хӕдзар куыд уыди, уӕдӕ! Ӕз та дын афтӕ зӕгъын, мӕ дӕ хӕдзары сау хӕйрӕг фӕзынди, сау хӕйрӕг! Адӕм дӕ хъусынц, фӕхудинаг уыдзынӕ. Барысби дӕ нӕ ныууадздзӕн, ӕвджист юниорты чемпион хъуамӕ сау хӕйрӕгимӕ стох кӕна. Рауадз мӕ! Лӕгӕн рахиз мӕ, кӕсынӕг дӕ Мӕнӕ мын ӕй мӕ мӕгуыры бон цал хатты дын загътон дохтырмӕ, ацу мӕ дӕхи фенын кӕн, зӕгъгӕ. Хӕдӕгай, Юра, Лада никӕй цӕстыл ӕрхӕцыди? Ма тыхс ӕппындӕр, уынӕр кӕм хъусай, хом сӕ агур. Ам ма хъӕлӕба кӕнӕнт ӕндӕр бар сӕхи, мӕ сӕр сӕ сриссы. Куы дӕ фехъусиккой, куы. Нӕ дын загътон, марадз, Кӕйдӕр кой скӕ. Фенын кӕндзыстӕм стъалытӕ куыд Сын афтӕ загътон, кӕд о, от, о, кӕд на ӕрбад ма, кӕд на, от на, мӕ дын афтӕ уый дын нӕ дзырдтон, кӕд на, от. Фӕлӕуут ма, нӕ саутӕ буртыл цы зӕд атахти, хуылгӕнгӕ сӕ нӕ уынын. Мӕ дӕр джихӕй аззадтӕн, афтӕмӕй мӕхи ирхӕфсынмӕ цӕттӕ кодтон. Батутӕ ма сыл кӕнут. Иу бон кӕд ӕнӕцӕстытӕй уӕддӕр фӕлӕууиккой. Дзӕбӕх куыстам, Юра. Адонмӕ цыдӕр сусӕг фӕндтӕ ис, мӕнмӕ гӕсгӕ. Алина, Ой. мӕ ныхас ратасы, хъуыддаг не хсӕны никуыдӕм ацӕудзӕни. Цытӕ дзурыс, цытӕ дзурыс? Ард дын хӕрын, мӕ бӕрзонд ӕмбал. Мӕ цӕстытыл уа йӕхи куыд радав-бадав кӕндзӕни, уый. Ӕмӕ йыл дыууӕйы сфӕдис кӕнӕм, уӕд та бынтондӕр. Эх, ӕцӕгӕйдӕр афтӕ, Алина, эх, дӕуӕй цы ныфсджын дӕн, цы ныфсджын дӕн. Раст зӕгъгӕй, тынг, тынг хорз у, демӕ кӕй фембӕлдтӕн. Алина, уый та цы у? Дуар бахгӕдтай, Жужа. Алина, ӕмӕ йӕ нӕ хъуыды кӕнын. Дӕ къӕбылагонд баст уыди? Къӕбылагонд нӕ, фӕлӕ Жужа, Жужа, ӕз дын нӕ загътон дуар бахгӕд, ныртӕккӕ ма кӕм агурдзынӕн? Ох, Алина! Мӕн тыххӕй? Ӕмӕ ӕз дӕ къӕбылайы гӕддӕр дӕн, нӕ йӕ мбарын. Гӕддӕр нӕ дӕ, гӕддӕр нӕ дӕ. Йе рдын цы бабар кӕнон, ууыл ницы бакӕн, сасдзӕн, ӕз ма алидздзӕн. Уӕларвӕй ортӕ ӕртӕ цыдӕр ӕрхауди мӕ дзы иу ды. Рахъус-ма! Мӕ фӕдыл ма рацу, Жужӕйы ссарӕм. Жужа, бужа, райсомы дӕр жужа-бужа кӕн. Нӕ уын загътон, нӕ уын загътон, фӕцӕстытӕ уыдзысты уый. Цӕй, ацы чызджытӕй фидаугӕ дӕр не скӕниккам, ӕвӕццӕгӕн, нӕхи сӕттимӕ бадти. Цӕй хъӕлдзӕгӕй нӕ кӕй дарынц, уый та цас аргъ у мах дӕр ӕмӕ адӕмы дӕр. Раст зӕгъут. Ӕмӕ сӕ цӕгӕй дӕр рацагурӕм, науӕд ӕртӕккӕ Жужӕйы сӕраппонд цыма фыдбылызтӕ ӕрцӕудзӕн, афтӕ мӕм Мӕ карк дӕр уым куы ис, ӕмӕ йе рцахсынӕн. Цавӕр карк, цума бахъуыд? Каркимӕ не рбацыдтӕн, кӕркдонӕй мӕм нӕ фӕдзырдтай. Стамӕ гӕдӕн хӕринаг радтон. Марадз. Кӕрчытӕ, бабызтӕ, уӕрыччытӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Саутӕ, буртӕ, мӕндӕртӕ. Хъыбыр печеньетӕ сты. Цы кусут, цы цытӕ кусут? Уымӕ цалынмӕ ӕртӕ артисттӕ хъазынц, уӕдмӕ мах дӕр акомдзаг кӕнӕм. О, ӕмӕ уӕ уыдӕттӕм ӕвдӕлы ӕртӕккӕ уыдон сӕхи бар ныууагътат, бакӕсут ма диссаг, хӕрын дӕр нӕма бауадз. Рацӕут ма кусынмӕ, хӕрын. Она меня царапает. Хакаба. Юра. Ох, Юра. Смам ракаст урдӕм ма кӕс. Афтӕ дӕ фӕндыди, цӕмӕй афтӕ бадон. Сусу кӕнут. А потом что? Хорошая реакция была, не помню, что дальше. Это Алина говорит. Курице надо держать крылья. Мӕнӕ стӕй хъӕуы дӕр никуыд стут. Все.